Kole atu pē kau poupou e matimi, kātaki pē ka ʻi ai ha taimi māfana e fānau vainga ʻi loto, kātaki tuku pē lau pē se fomau loto solo. Ko e taimi pē ko e lele atu ʻa, ko e taimi ʻoku fakatuʻutāmaki ai. Tau atu hangatonu pē ki muʻa ke fai ʻetau keimi, ka talangataʻa ha kau poupou lele ki loto, ʻe taʻofi e tau, ʻe foaki e mālohi mai timi ʻe taha. Ko e kau pē eni hono fokotuʻutuʻu ke lava fakasiʻisiʻi e meʻa ko e foʻu ʻi heʻetau timi. Ko e kau poupou, ʻoua naʻa mou maumau e vaingamālie ʻetau fānau. Kei ʻalu e tama fakamatala ʻo hiki mai hingoa e lisi e timi, ʻe toki foki mai. Hoko atu ʻetau kasete, Haʻateiho Silapelua and Fasi Maʻufanga. Over and out. Fiefia pē ke talitali lelei kimoutolu kāinga Tonga ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope ʻi he feʻauhi fakakalapu ko e vāhenga Tongatapu. ʻA ia ko e tau aʻu mai eni ki he kuata fainolo ʻuluaki ʻa e ʻū timi Premier pe ko e kalasi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku fetaulaki ʻa e Silapelua mei Haʻateiho pea mo e timi ko Fasi Maʻufanga. ʻUluaki faingamālie eni ki he timi ʻa Fasi Maʻufanga ke fokotuʻu leva poini ki papatohi kai pea mei heʻenau senitā Samson ʻAsi. Samson ʻAsi, Senitā ko ia ʻa Fasi Maʻufanga, manga atu ʻa Soni, ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga kae ʻikai ke hū. ʻIkai ke ola lelei. Tuʻu maʻu pē Kai, tauʻaki Noa he taimi ni. Tauʻaki Noa. Ko e tau ongo timi, tau kasete ni ʻaho ni. Sila Pelua, timi ʻa Fasi, ʻikai ke sola ke kakai ʻo tau fonua. Tepi vave pē timi ko ia ʻa Sila ia pea mei a Saia Palei, ʻano ʻakahi māʻolunga mai Palei. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi, hapoʻi lelei pē kapakau ko ia Fasi, hangatonu mai, toko ua, toko foʻi ki lalo. Loto laine mita 22 ko ia ʻa Sila he taimi ni, kei maʻu pē timi ko ia Fasi. Tautea ʻe fakamaau ia timi ko ia ʻa Sila Pelua. Tautea ʻe fakamaau ʻe Sila Pelua, hangē ko e tau, ʻio, ko e puke ʻa e tangata ko eni. Fakafaingataʻaʻia e tokotaha ko ia. Tuifua Matoto, 17 Viliami Lefai, 18 ko Fine Tupa, 19 Pila. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa Sila Pelua, toe fili pē ʻa 21 Kuli Filimoehala, Fasi ki ʻaka ki he kolo, pea mei a 23 Manu Lefai. Samson Asi. Manu Mataele. Faiako Sione. Senitā ko ia timi ʻa Fasi Maʻufanga, Samson Asi. Talavou ko eni ʻoku kau ʻene kau mēmipa e timi toko 7 fakafonua ko ia ʻa Tonga, ʻi talavou ko eni ko Samson Asi. Ko ia ʻoku senitā e timi ʻa Fasi he ʻaho ni. Tatau lōua pē ongo timi, ongo timi ko eni ʻoku kau ia ongo timi ʻiloʻi ʻaupito hotau fonua ni, timi ʻa Sila Pelua mei Haʻateiho. Tātou lahi ʻene ikuna e fai fakakalapu e vāhenga Tongatapu pea pehē ki he timi ko ia Fasi Maʻufanga pea mei Fasi Maʻufanga. Ke he toe ʻaka pē ʻa Samson Asi ʻo hala, tuʻu maʻu pē Kai, tauʻaki Noa. Timi ʻa Sila Pelua, fika ʻuluaki Sele Malimali, fika ua timi ʻa Sila Pelua. Tolu Fuivea, kamata foʻou mai vainga pea mei he laine mita ʻe 22. Nima Taniela Naʻa, ono Sitini Havea, tolopu māʻolunga mai ʻa Tufui. Ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi, ʻosi talitali lelei atu ʻa e sekeni ko ia ʻa Fasi, molo atu ki he senitā kia Asi, ʻano ʻakahi māʻolunga mai Asi ki he tafaʻaki ko ia ʻa e timi ʻa Sila, ʻosi talitali mai ʻa Taniela Naʻa ia, lele ʻi hangatonu mai Taniela, toko ua, toki Tufui ki lalo. Mei he laine mita ʻe 22 pē ko ia ʻa e timi ʻa Sila, Valea, Mafoa, molo mai ki tuʻa ki heʻene kapakau fika 11, saiti atu ki loto kapakau fika 11 Sila, kei lele pē kapakau fika 11 Sila, kei lele pē. Siana lahi ʻaupito eni kapakau fika 11 ko ia ʻa Sila. 22 Tevita ʻAtau, 23 Winikoni Kivalu. ʻOfa Fotu, kei maʻu pē timi ko ia ʻa Sila, Valea Mafoa. ʻOsi tuʻu fesi mai ʻene kapiteni ʻa Sini Havea. Nounou atu ki he topiese ʻa ʻAhia. Nounou mai ki he tokotaha ʻene kau tuʻu fōueti. Paasi atu ki tuʻa. Saia Palei, toʻo mai Saia Palei, hangatonu mai ki muʻa. ʻO aʻu mai he taimi ni vainga e konga kelekele ko ia ʻa Fasi. Mole pulu ia ki Fasi, toʻo mai ia ʻe Neo Feʻao mei he timi ko ia ʻa Fasi, ʻa hono ʻakahi fakafoki mai ki he tafaʻaki ko ia Ngeleʻia. ʻOsi talitali atu ia Taniela Naʻa, hapoʻi kae ke toʻo lelei ka toe maʻu pē Taniela Naʻa. Feinga tamiloi pē ki tuʻa ka homo pulu ki muʻa mei hono nima. Pehē fakamaau ʻo foki mai ʻo sikalamu, pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Mālie ʻaupito hono vaʻingaʻi atu he Sila e pulu pea mei heʻenau loto laine mita ʻe 22, kamataʻi atu ʻenau kapakau fika 11. Fuʻu siana lahi eni mo lele feka ʻaupito ko ʻOfa Feʻao, ʻOfa Fotu. Toe mole ʻenau faingamālie mei he mole pulu ia he laine mita ʻe 22 ko ia ʻa Fasi. Nau foki mai ko eni ʻo sikalamu, pulu ia ʻa Fasi. Sikalamu, pulu ia timi ko ia ʻa Fasi. Hafe ʻa Fasi ki he ʻaho ni ko Tangofia Fīnau. Tangofia Fīnau mei he timi ko ia ʻa Fasi. Fuofua sikalamu eni he ʻaho ni, hū e sikalamu. Lī e pulu ki loto ʻe Fīnau, ʻasi mai e pulu ʻe vaʻe ko ia ʻo ʻene fika valu. Lave ki he lotu, molo atu ki heʻene fesi kia Hui, ʻano ʻakahi māʻolunga mai Hui. ʻIkai ke maʻu ia, taha tō e pulu toe puna hake ki ʻolunga, mo toki aʻu atu ki ai, toʻo mai he tokotaha timi ko ia ʻa Fasi. Samisoni ʻAsi kei lele pē, ʻalu atu ai pē ki loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Kae foki ki he laine ʻauti, ʻikai tataʻo, ʻuluaki fuofua poini ia ʻa e tau kasete, fokotuʻu ia ʻe he senitā ko ia ʻa Fasi. Samson ʻAsi. Ngauna ki ai ʻa Fasi, fuofua poini ʻa e ʻaho, 5 ki he 0. Palopalema hono tukuange pulu ke tō ki he kelekele. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe tō e pulu ʻo bounce ki fē, pe bounce ki he tafaʻaki, pe bounce ki muʻa. Toe tuʻu e kau tautuaʻa ia ʻa Sila, sio e foʻi pulu. ʻIkai ke nau fakatokangaʻi ʻenau tole tuʻusi atu e senitā ko ia ʻa Fasi, Samson ʻAsi, toʻo e pulu. Tukuna pē ia ki he laine tataʻo. Hangē ko ʻeku lau, ko e kapakau Maumau ʻene timi tataʻo toko fitu ko ia ʻa Tonga, Samson ʻAsi. Ko ia ne fakahoko e ʻuluaki tataʻo ko ia maʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Ongo timi ko eni mei vahevahe tatau ai e kau tangata, ʻoku nau ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga e ʻū timi Tonga A mei he tataʻo toko fitu. Kau ai e talavou ko eni ko Samson ʻAsi. Manga atu ʻa ʻAsi, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu, kae hala pē. ʻI afe mei he tafaʻaki, ko ʻene ʻaka ʻene tolu e ʻaho ni. ʻAka ʻene tolu ʻa ʻAsi e ʻaho ni ko e hala pē. Tuʻumaʻu e mekai ko e 5 ki he 0, 5 ki he 0, 5 e Fasi, 0 e timi Sila. Kole atu ki he kiʻi meʻalele ko eni, C15767. Kātaki kiʻi fakatātā ange feituʻu ʻoku ʻi ai, ki he meʻalele ʻoku ʻalu, piki ia, C15767. Kātaki fanongo mai fakaʻuli ko ia, kiʻi fakatātā ange feituʻu ʻoku ʻi ai, mālō. Tolopu, kamata mai Sila. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e tokotaha timi ʻa Fasi ka toe takai atu e pelekovi fika fitu ʻa Sila ne toʻo mai e pulu ka taliʻi fefeka homo e pulu ki muʻa. Fika fitu ko ia Sila. Tīmote, talavou ko ia ko, kiʻi talavou ko ia ko Tīmote, taliʻi lelei atu homo e pulu ki muʻa. Mole e pulu ki Fasi. Timi ko ia ʻa e Sila ʻoku ʻikai ke tatau ʻa e timi ko eni ʻoku ʻi heni. Pea mo e kau vaʻinga ʻi loto. Ko e fika fitu ʻoku ʻasi mei heni ko ʻOpeti Faiamani, ka ʻoku ʻikai ke ʻi loto ʻa ʻOpeti ʻe ʻikai ke. Pea fakamaau ke nau foki ki he ruck ʻo eni, ruck knock ʻo eni ko e timi ʻa Fasi. Nau sikalamu, mālohi ʻaupito, hū ʻa e sikalamu ko ia ʻa Fasi. Tekelele atu, feinga ʻa Fasi ke tekelele atu, maʻu pē Sila. Haʻu ki heʻenau fesi kia Tufuivea. Feinga hele kosi mai mo ʻenau senitā ka fao pasi e senitā e timi ʻa Fasi. ʻAlu atu, toe mita 10, toe mita ki he laini tataʻo ko ia e Sila. Aʻu atu pē ki loto kolo tataʻo. Senitā e timi ko ia ʻa Fasi. Ko e tataʻo mālie ʻa Fasi Maʻufanga. Unu ke nau kai 12. Kiʻi hanganoa e Sila ia ʻi he feinga. Mālō ke mai ngā whānau. Tiko ʻi takai holo ʻena kau tautuaʻa. ʻIkai ke fakatonga ʻena kai pasi mai e Tuʻufui ki heʻene senitā kia Saia Palei. ʻIkai ke toʻo ʻe Saia Palei, homo e pulu meia Saia Palei. Fakafoki hake kia Samu Fiefia, ʻikai ke maʻu ʻe Samu Fiefia. Mo e tuʻusi atu e kelo ia e timi ʻa Fasi. Toʻo e pulu, tuʻusi atu ia ki loto kolo, toe tataʻo ia Fasi. Talavou foki ko eni Samisoni ʻAsi, ʻOfa Teisina. Kau mo e talavou ko eni kau tangata, tautau toko fitu ʻa Tonga. ʻIkai ke ngata ai, mo ne ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ni e timi Pate Matonga ʻi he liiki. Ko ia ʻoku sekeni e timi ko ia ʻa Fasi. Hoa senitā ia ʻo Samisoni ʻAsi he ʻaho ni. Toe ʻaka fakaʻume ʻa ʻAsi, kiʻi laveʻi leka hake pē ʻAsi. ʻAuna ka Fasi Maʻufanga 12. 12 ki he 0. 12 Fasi ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa e Sila Pelu Ua. Mālie ʻaupito. ʻE tuʻu ko e vaʻinga ʻoku ō mai ange hono vaʻinga he Sila ʻa e pulu. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano foʻi poini ʻa tautolu he papa toe kai. Ka ko e timi ko ia ʻa Fasi, ko ʻene faingatāmaki pē Sila ko e haʻu ia ʻa Fasi ʻo kai. Kamata foʻou mai vaʻinga, toʻo ʻi lelei pē he matatolu ko ia ʻa Fasi, Taufa. ʻOsi aʻu atu ki he toko tolu Sila, tuku foʻi ki lalo. Toʻo mai hafe ko ia ʻa Fasi, ʻalu atu ki tuʻa kia Neo, ko ʻene leʻo kolo ʻa ʻakahi māʻolunga mai ʻa Neo, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻO vave ʻaupito hono tāpuni hake ʻe he timi ko ia ʻa Fasi, ka ʻoku pehē fakamaau nau foki ki he feituʻu naʻe fai mei ai e ʻaka. Valea Mafoa ʻene feinga laine ʻauti vave atu ki he timi ʻa Sila, ka ko e toko fitu ʻeni e timi ʻa Fasi ʻosi ʻi ai ʻenautolu ʻo tāmateʻi e pulu. Nau foki ʻo laine ʻauti, faingamālie ʻuluaki eni ki he Sila ke nau ʻohofi ʻene laine tataʻo ko ia. ʻA e timi ko ia ʻa Fasi, Haini Moala ke lī e pulu ki loto mai e timi ko ia ʻa Sila Pelu Ua. Fuofua laine ʻauti eni ʻa Sila ki he ʻaho ni. Kole atu ki he kiʻi meʻalele ko eni, fakaʻuli, fakapau fanongo mai. Ongo hū ʻa e Sila, Taniela Naʻa pea mo Tevisi Tausala. Toloki atu, toʻo lelei pē ʻe Tausala mei he timi ko ia ʻa e Sila, nau faʻu he taimi ni e mōl. Feinga ke tekelele kau mālohi ʻaupito hono tekelele mei he Fasi ki mui. Kei maʻu pē he timi ko ia ʻa Sila, ʻalu atu mo Sidney Havea. Futi atu mo ia ki muʻa he mita naʻe 7. Tuku foʻi ki lalo, loto laine mita, veʻe laine mita 5 ʻa e timi ko ia ʻa Fasi. Toe toʻo atu e tokotaha kau fōueti ko ia ʻa e Sila. Kiʻi vaʻinga fakafōueti atu e Sila he taimi ni. Valea Mafoa. Fakatātā mai pulu, ʻosi tuʻu fesi atu taimi ni Soni Lolohea, Soni Lolohea, ʻalu atu ki muʻa. Futi atu Soni Lolohea, kei futi atu pē Soni Lolohea. Toe mita 3 ki heʻene taʻataʻa ko ia fasi. Mafoa feinga fakatātā mai pulu kei puli pē pulu ʻi loto. Mafoa, ʻosi tuʻu fesi mai taimi ni ʻene kau fōueti feinga tamiloi pē Mafoa. Kae fuaʻi mai ia ki mui he timi ko ia fasi. Kei maʻu pē ʻe Sila e pulu he taimi ni. Toe mita 1 ki heʻene taʻataʻa ko ia fasi. ʻOsi ʻoange fakamaau mo e faingamālie maʻa e timi ko ia ʻa Sila Pelu Ua. Feinga toʻo atu ʻe Lolohea kae tekelele mai ki mui. Kei maʻu pē timi ko ia ʻa Sila e pulu. Ui e hafe ʻene kau fōueti. ʻAlu atu kia Naʻa. ʻOsi vave pute ka ʻume ki muʻa tau hoa ia fasi. Kei maʻu pē timi ko ia ʻa Sila e pulu. Toe haʻu kia Lolohea, tūʻulu atu Lolohea, tūʻulu atu, toe tūʻulu mai mei he tau hoa e tifeni ko ia fasi. Toe toʻo atu e tokotaha timi ko ia Sila feinga futi atu mai ki muʻa. Kei maʻu pē taimi ni timi ko ia ʻa Sila e pulu he taimi ni. Taimi tatau ʻalu atu ʻoma ʻaupito e ʻateki toe mālohi. Futi atu mei he tokotaha timi Sila, tō atu, tō atu ki heʻene taʻataʻa ʻo kakai pē ke aʻu. Valea Mafoa, haʻu ki tuʻa ki heʻene fesi, ʻikai ko ha pasi lelei eni. Haʻu kia Vea ki heʻene fesi, side step mai Tūfui, ʻalu atu, feinga hū mai ki loto ʻosi, ʻalu atu kia toko fā timi fasi, tū foʻi ki lalo. Kei maʻu pē timi ko ia ʻa Sila, Mafoa, haʻu kia Fiefia ki heʻene senitā. Feinga side step mai Fiefia ka ʻoku aʻu mo e foʻi uaea e timi ʻa fasi. Mālie ʻaupito, ʻalu atu ko ia ʻateki ʻa fasi, taimi tatau. Tokoto ʻi loto malaʻe ʻa Sydney Havea. Kiʻi taʻofi fakamaau e vaʻinga, ui mo e tokotaha e timi ko ia ʻa fasi. Kapiteni ko ia ʻa fasi. ʻAi ngata ko e fakamaau ko ia ʻi loto malaʻe ʻaho ni. Sonny Senth. Sydney Havea ko e breakaway fika 6 e timi ko ia ʻa Sila, kau ʻene kau tangata ʻiloa ʻaupito ʻi Tonga ni he malaʻe ʻakapulu līki. Tokolahi ʻene fakafofongaʻi ʻa Tonga ni timi Mate Maʻa Tonga. ʻI loto ʻa Tevita Kaufusi ko e tokoni faiako e timi ʻa e Sila Pelu Ua, kau ʻene kau kupu mahuʻinga ʻaupito e timi Sila, ʻikai ke loto ʻa Tevita Kaufusi ke tuku mai ki tuʻa ʻa Sydney. Taimi tatau fakaʻilonga mai fakamaau, fiemaʻu ʻe Soni ia ke hoko atu e vaʻinga, fiemaʻu ʻe Soni ia ke tuku mai ki tuʻa ʻa Sydney Havea. Sydney Havea, breakaway fika 6 e Sila Pelu Ua. Ngalingali ko e lava ai pē ia e vaʻinga ʻa Sydney ki he ʻaho ni mei he timi ko ia ʻa e Sila ʻi he kuata fainolo. Hū atu ki loto ʻenau fika 16. ʻIkai, hū atu ki loto ʻa Sēkope Vailea. Sēkope Vailea mei he timi ko ia ʻa e Sila Pelu Ua. Fetongi mai Sydney. Tepi vave pē Haina Moala mei he timi ko ia ʻa e Sila. Tūʻulu atu ʻosi, tūʻulu mai toko tolu e timi ko ia ʻa fasi ʻo tuku foʻi ki lalo. Kei maʻu pē timi ko ia ʻa e Sila. Nounou atu ki heʻene mita 3 fika 3 kia Sone Malimali. ʻOsi tūʻulu hake kia toko fā ia fasi. Taliʻi fakataha mo hono feinga ke tekelele mai ki mui. Kei maʻu pē Ngeleʻia. Valea, pasi mai ʻe Valea kae ʻikai ke maʻu lelei ia, toe toʻo mai ʻe Haina ʻosi ʻi ai ʻa Tesi Lavakeʻiʻaho mo e toko ua, taliʻi tuku foʻi ki lalo. Valea, ʻalu atu kia Sone Malimali ki heʻene mita 3 fika 3. Hangē ko e ʻalu atu e ʻateki, toe fakailifia mai mo e tifeni ʻa fasi. ʻAlu atu pē mo Topiese ʻAhia. Monoʻi atu kia Tūfui ki, ʻi ai e kiʻi foʻi pasi fakaholomui ʻa Tūfui kia Saia Palei. ʻAlu atu ki tuʻa ki heʻene kapakau, saiti mai kapakau ʻe Sila. Aʻu atu ki heʻene taʻataʻa, ʻikai pē ke aʻu. ʻIkai pē ke aʻu. Valea, haʻu ki heʻene fika 7 kia Tīmote. Tūʻulu atu mai ki muʻa, taliʻi e toko ua tuku foʻi ki lalo. Mono mai kia Tūfui kae hapoto ai e tokotaha ʻena toko ua mei tuʻa. Hū ʻa talifaki ko ē ʻa Sila, hapoto ia ai. Mole faingamālie ʻe Sila. Sēkope Vailea. ʻAi ʻene foʻi hapoto ia ʻi ai. Toe mole faingamālie ko ē ʻa Sila. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai. Hangē ʻateki ʻe Sila ha fakatuʻutāmaki ka toe fakailifia mai mo e tifeni ko ē ʻa e timi ʻa fasi. Takiʻi mai ia ʻe he mita 3 ko ia ʻa fasi ko Tesi Lavakeʻiʻaho, kau ʻene kau tangata ʻiloa ʻaupito ʻi he timi ko ia ʻa fasi, tangata matuʻotuʻa fuoloa ʻene vaʻinga mai he timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Ko ia ʻoku mita 3 fika ʻuluaki e timi ʻa fasi ʻi he ʻaho ni, Tesi Lavakeʻiʻaho. ʻOku timi kalasi ʻuluaki, fiemaʻu pē ke ʻi ai ha kau tangata matuʻotuʻa pehē ni, ke nau pukepuke takai holo e vaʻinga ʻi loto. Sikalamu ʻi loto kolo tonu, kae pulu ia ʻa fasi. Hafe ko ia ʻa fasi ki he ʻaho ni, Tangofia Fīnau, ke hili e pulu ki loto mei he timi ko ia ʻa fasi. Tuʻu ko ē he taimi ni ʻosi talitali mai e Old Boy ʻa Toloa, ko e timi kosi tutuku ʻa Toloa pea mo e Spartan ʻa Haʻateiho pea mei he semifinal. ʻA ia ko e ongo timi ʻe hao hake ʻi he ʻaho ni, te na fetaulaki naua pea mo Toloa pea mo e timi ko ia ʻa e Haʻateiho Spartan ki he semifinal ʻo e feʻauhi ko ia e ʻū timi Premier pe ko e Class ʻuluaki ko ia vāhenga Tongatapu. ʻA ia pea ko e feinga mālohi ena fasi, ke nau fasi pea mo e timi Sila, na fuhuʻi ena e foʻi sea ʻe taha ki he semifinal. Lī e pulu ki loto, ʻasi mai he vaʻe ko e fika valu ʻa Fasi. Toʻo pē fika valu ʻa Fasi, feinga tamiloi pē ka ne lele mai mo ia ki muʻa, fute mai mo ia ki muʻa. Lave ki he loto. Maʻu pē hafe ʻa Fasi, pasi mai ʻosi vave pē ʻalu atu e tangutu e timi ko ia ʻa Sila, kae tautea e fakamaau ʻe Sila. Fiemaʻu pē vave, fiemaʻu pē mo e vave he laine. Offside ʻaupito fika fitu ko e Sila. Timote. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Sila Pelu 2. Tautea ko eni loto laine mita ʻe 22, pulu ia ʻa Fasi. Neo Feʻao, leʻo kolo ko ia ʻa Fasi ke ne ʻakahi mai e pulu ki tuʻa. ʻAkahi mai ʻa Neo haʻo ʻauti mai ki tuʻa, veʻe laine halfway, ʻosi ʻi ai ʻa Son ʻUnga ko e fakamaau laine ʻauti ki he ʻaho ni. Na laine ʻauti ai pulu ia ʻa Fasi. Huka ko ia ʻa Fasi ki he ʻaho ni ko Siaosi Folo. Ongo hua ko Fatai Malupō pea mo Sēmisi Falatau. Folo ke lī e pulu ki loto mai timi ʻa Fasi. Tolongi mai Folo. ʻIkai ke maʻu ia, tepiʻi pē tokotaha timi ʻa Fasi ke nau tafaʻaki, ka vave ʻaupito tulu ki ai Sila ia. Kae pehē fakamaau naʻe knock on e timi ʻa Sila, hangē kiate au ko ʻenau hua ko ē ko Tevisi. Tevisi Tausala. Taʻofi e fakamaau nau sikalamu, pulu ia ʻa Fasi. Second centre ko ia ʻa Tonga. Kātaki, timi ko ia ʻa Fasi ko ʻOfa Teisina pea mo Samson ʻAsi. Ko e tangata eni kuo tātuʻo lahi ʻena fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he timi tautau toko fitu fakafonua ko ia ʻa Tonga. Naua na hoa senitā ʻi Fasi ʻi he ʻaho ni. Sikalamu eni, loto laine halfway tonu, pulu ia ʻa Fasi. Fīnau maʻa Fasi. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau, ko e matatolu ko ia ʻa Fasi, ko Tesi Lavakeiʻaho pea mo Taufa ʻOtuvaka. Taufa ʻOtuvaka ko e matatolu ia ʻa e timi Tonga A ʻa Tonga. Naʻe lava atu ke feʻauhi naʻe fakahoko ki Fisi ʻi he taʻu ni. Tuʻu ko ia sikalamu kiʻi pauni mamafa ange timi ko ia ʻa Fasi. Hafe ʻa Fasi, fīnau, lī e pulu ki loto, ʻasi mai he vaʻe eni fika valu, haʻu ki heʻene fesi kia Hui. ʻA hono ʻakahi māʻolunga ʻe Hui ki he tuʻa tautuaʻa ko ia ʻa e Sila. ʻOsi talitali mei ai ʻa Fiefia mei he timi ko ia ʻa Sila. Toe ʻakahi fakafoki mai ʻa Sam Fiefia ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi, ʻosi talitali atu ai ʻa Neo Feʻao ia. Toʻo pē ia ʻe Neo. Kiʻi feinga tamiloi ka ne toe ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Sila. Kae haʻu hangatonu e pulu ki tuʻa, ʻauti, ʻikai ko ha ʻaka lelei eni. Na foki nautolu ʻo line out e feituʻu naʻe fakahoko ai e ʻaka. Hapoʻi ia ʻe Neo pea toe foki ia ki loto, ki loto laine mita ʻe 22 ko ia ʻa Fasi. Hapoʻi mei tuʻa toe foki ki loto, ʻakahi ai ʻo ʻauti. Toe foki mai Sila ʻo kai. Haine Moala ke lī e pulu ki loto mai timi ko ia ʻa Sila. Tolonga atu ʻe Haine, kaihaʻasi ʻe Fasi mai timi ko ia ʻa Fasi, ʻasi mai mo Falatau. Sēmisi Falatau, feinga fute mai ka ʻosi vave ʻaupito atu kia Tauhoa. Fīnau, hafe ʻa Fasi, ʻalu atu ki he tokotaha eni kau fōueti, kiʻi feinga tamiloi pē ka fute mai mo ia ki loto, kei maʻu pē Fasi e pulu taimi ni. Fīnau, ʻalu atu ki mui ki heʻene fesi kia Hui. Feinga ʻaka fakatonga, touchdown ia ʻe Tufui kae pehē fakamaau offside ʻaupito. Offside ʻa Tufui pea mo e Tufui Vea, mo e tokotaha eni kau tautuaʻa. Ke kole pē ke Pehē fakamaau offside. Pau e meʻalele ko eni kātaki. Mei faingamālie eni Sila ke nau aʻu ki he tataʻo. Kātaki ʻo kiʻi fakatātā ange meʻalele. Pehē fakamaau naʻe offside e touchdown ko ia. Fauli ko eni. Pehē foki tautea pulu ia ʻa Fasi. Kiʻi fakatātā ange meʻalele ko eni. Kiʻi ʻalu e meʻalele ko eni ke polokaʻi muʻa. Kapau ke fanongo mai fakaʻuli. ʻAkahi mai ʻe Hui haʻo ʻauti mai ki tuʻa. C15767, kātaki ʻo fakatātā e feituʻu ko ia. ʻI he ʻuluaki takai ʻo e feʻauhi ko ia vāhenga Tongatapu. Naʻe fetaulaki ʻa Sila pea mo Fasi, naʻe ulungia pē ʻa Sila. Pea ko eni ko ʻena toe fetaulaki hono ua eni he taʻu ni. Naʻa fetaulaki mai ki he kuata fainolo e feʻauhi. Huka ko ia ʻa Fasi. Siaosi Pulu, tolonga atu ki loto, toʻo e falatau. Haʻu kia Fīnau ki heʻene hafe, ʻalu atu kia Hui ki heʻene fesi, nounou mai ki heʻene fika valu, kia Lave ki he loto, Fīnau. ʻAlu atu ki he falatau, ʻosi tuʻu fesi mai. Hangatonu ia te tali mai toko tolu tuʻu ki lalo, Fīnau. ʻAlu atu ki tuʻa kia ʻAsi ki ʻAfatoa, ʻAsi ki tuʻa tau toa ʻa e sila. ʻOsi talitali lelei mai Sam Fīnau e piti e sila. ʻAkahi fakafoki mai e Fīnau, e Sam Fiefia ki mui, ʻosi talitali atu ai ʻa Neo, Neo Feʻao ia mei he timi ko ia ʻa Fasi. Toʻo pē ia Neo. ʻAno ʻakahi fakafoki mai. Haʻo ʻauti mai ki tuʻa, ʻauti lelei mai ki tuʻa. Veʻe laine mita ʻe, laine halfway. Konga kelekele sila, naʻa laine ʻauti ai, pulu ia ʻa e sila. Kei tuʻu maʻu e fokekai, 12 ʻa e timi ʻa Fasi ki he 0 ʻa e sila. Laine ʻauti vave pē timi ko e sila. ʻIkai ke fiemālie ke fakamaau. Nau te line out foʻou. Haine Moala, huka ko ia ʻa e sila. Tolonga atu e Moala, puna hake ki heʻene hua talifaki ko ia ko Sēkope Vailea, toʻo lelei, ʻalu atu ki heʻene tautoʻa kia Tufuivea, ʻakahi māʻolunga ia Tufui, ʻikai ko ha ʻaka lelei eni, toʻo pē, takai atu pē te timi ko e sila, maʻu mai he sila, lako atu ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa, feinga fute mai mo e tokotaha ni tautoʻa ko e sila, ʻasi mai pulu ki mui. Valea Mafoa, kei ʻoange fakamaau e faingamālie timi sila. Haʻu kia Sione Lolohea ki heʻene fika valu. Tūʻulu atu ʻa Lolohea, kei fute mai pē ʻa Lolohea, tuku hifo ia ki lalo. Valea Mafoa, haʻu ki tuʻa kia Tufuivea ki heʻene fesi. Feinga tami loa ia Tufui, ʻalu atu kia Tevisi Tausala. Tevisi Tausala, kei lele pē Tevisi. Haʻu atu e loto laine mita 22 ko ia ʻa Fasi he taimi ni. Toki tuku hifo ia ki lalo. ʻAsi mai pulu ki tuʻa, haʻu kia Fiefia ki heʻene, ʻalu atu ki tuʻa ki heʻene senitā, pulu vave atu ki tuʻa ki heʻene kapakau, kei fute atu pē ʻo aʻu atu ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUluaki tataʻo ia sila ki he ʻaho ni. ʻUluaki fuofua tataʻo fakaʻofoʻofa e sila pē lua. Nau kai ʻo nima te ke lau pea kapahu. Talavou ko ʻInoke ʻOfa. ʻInoke ʻOfa mei he timi ʻa e sila ko ʻene fakahoko e fuofua tataʻo ko ia ʻa e sila. Mei ha lele mālie moʻoni ne fakahoko ʻe heʻenau hua ko ia ko Tevisi Tausala. ʻUluaki tataʻo ia sila fakahoko ʻe he kau fika 14, ʻInoke ʻOfa. ʻAuno ʻa e taimi ni e sila ʻo nima. Timi ko e sila ki he ʻaho ni ʻoku matatolu ai ʻa Sione Malimali pea mo Topiese ʻAhia. Huka Haine Moala. Hua Tevisi Tausala pea mo Taniela Naʻa. Pelekauei fika ono ʻa Sini Havea. Kae fika fitu ʻa Tīmote. Fika valu ko Sione Lolohea. Hafe ʻa Valea Mafoa, fesi ʻa Tufuivea. Sēkeni ʻa ʻInoke ʻOfa kae senitā ʻa Saia Valei. Pea kapakau leva, ʻakataki. Sēkeni ʻa Lusia Fotukava kae senitā ʻa Saia Valei. Pea kapakau leva ʻOfa Fotu pea mo ʻInoke ʻOfa kae leʻo kolo ʻa Sam Fiefia. Kai ke ola lelei, ʻaka tuʻu maʻu pē kai ko e 12 ki he 5. Taimi tatau tokoto ʻi loto malaʻe, tokotaha e timi ko ia ʻa Fasi. Fai tokanga ki he kolosi kula. Hangē kiate au ko Samisoni ʻAsi. ʻIo, Samisoni ʻAsi, ketuketu lō pē ʻi loto. Faʻahinga ʻaho mahuʻinga pehē ni, ʻoku ke fiemaʻu e ketuketu ʻi loto malaʻe. Ko e tau ko eni, ko e mālohi, ko e ʻalu, ko e foʻi, ko e nofo. Fiemaʻu ʻaupito e kau vaʻinga ʻi loto, ke peseti 100 pē ki he 160. Fesi ko ia ʻa Fasi, Feʻao Hui, kamata foʻou e vaʻinga mei he laine mita 22. Fakaʻilonga mahuʻinga ki heʻene timi. Tolopu māʻolunga mahuʻinga ki he tafaʻaki ko e sila. ʻOsi talitali lelei atu ʻa ʻAhia ia. Maʻu pē ia Topiese hangatonu mai ʻosi aʻu ki he tau hoa ia Fasi. Taliʻi fefeka tuʻu hifo ki lalo. Veʻe laine mita ko ʻasi mai ʻa Sione Lolohea mo e pulu. Haʻu kia Moala ki heʻene huka. Kei fute mai ʻa Moala. Nounou atu kia Tausala ki heʻene hua. Fute mai pē ʻa Tevisi. Mate mai taimi ni ki he laine mita 10 ko ia ʻa Fasi. Valea, ʻalu atu kia Vea, ʻalu atu ki tuʻa kia Fiefia ki he lele ʻo kolo, feinga tamiloi pē ʻa Samu Fiefia. Saisai atu ʻa Fiefia kae ʻosi vave ʻaupito ʻalu ki ai tau hoa timi ko ia Fasi. Kei fute mai pē ʻa Fiefia, kei lele pē ʻa Fiefia mo e pulu. ʻIkai ke lele ki muʻa kae lele fakapapae mai ki he tafaʻaki, ʻalu atu ki he foʻi tifeni tolu, fā, kei futefute mai pē ʻa Fiefia. Tali ʻo tuku foki ki lalo, kei maʻu pē timi ko ia ʻa e Sila, Valea. Haʻu kia Moala ki heʻene huka, nounou mai kia Tausala ki heʻene hua, fute atu ʻa Tevisi, fute atu ki loto, tuku hifo ia, puke tuʻu ia he toko tolu ʻi ʻolunga, kei futefute mai pē ʻa Tevisi. Nau fuhu ai ki he pulu, tuku hifo vela ʻene mita ʻe 22 ko ia ʻa e Sila he taimi ni. Valea Mafoa, kae tauteaʻi he fakamaau, kapakau ko ia ʻa e Sila. Tauteaʻi he fakamaau, kapakau fika 11 ʻa e Sila, ʻOfa Fotu. ʻIlonga ʻaupito ʻene ʻalu atu ʻana mei he tafaʻaki ki he ruck. Fiemaʻu ke ʻalu atu pē he matapā, matapā ʻoku taha pē. ʻAlu atu pē mei loto matapā, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e hua te luva, matapā. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia Fasi. Feʻao Hui. Hanga mai ʻa Feʻao ki tuʻa. ʻAkahi mai haʻu. ʻAuti mai ki tuʻa. Taimi tatau, hiki mai pē ki tuʻa ʻa Samisoni ʻAsi ia. ʻI loto ʻa Manu Lefai. Fetongi mai ʻa Samisoni ʻAsi ʻi he senitā. Tuʻunga senitā mai e timi ko ia ʻa Fasi. Lele ʻo tokosiʻi pē timi ko ia ʻa Fasi, huka ko ia ʻa Fasi. Siaosi Folo. Failonga atu ki heʻene hua kia Falatau. Toʻo lelei pē Falatau, haʻu ki heʻene hafe, ʻalu atu ki heʻene fika valu ki heʻene breakaway fika fitu kia Bruce. Bruce Folau kae tautea free kick he fakamaau e timi ko ia ʻa e Sila ko e tokolahi he line out. Tepi vave pē ia he matatolu ko ia ʻa Fasi. Hangatonu ia atu, Taufaʻotuvaka ʻosi. Tūʻulu mai toko fā ia ʻa e Sila tuku foki ki lalo. Nounou ia atu ki he tokotaha ʻene kau fōueti. Hangē kiate au ko e hua ko ia ko Fatai Malupō. ʻAlu atu ki tuʻa kia Hui ki heʻene fesi. ʻAlu atu ki he sekenitali faki. ʻAlu atu kia Neo kae vave ʻaupito hono tauhoaʻi hifo ia he timi ko ia ʻa e Sila. Lusia Fotukava. Kae tekelele atu pē Fasi ki muʻa. Kei ngaʻunu atu pē ʻa Fasi. Puke tuʻu pē he Sila ʻi ʻolunga ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Fasi, faʻu ʻe Fasi ʻa e molo, tekelele atu ki muʻa, holo atu ki loto laine mita ʻe 22. Pehē fakamaau, Soni, Soni Seni. Tuai hono tukuange mai pulu ki tuʻa mei he timi ko ia ʻa Fasi, mole e pulu ia ki he Sila. Fetukuaki mālie holo ko ia e timi. Ongo timi fakatouʻosi, timi ko ia ʻa e Sila. Sai ʻaupito hono vaingaʻi mai heʻenau kau fōueti. ʻA ia ʻenau pound mamafa, pea mo ʻenau toe lele fefeka mai. Takiʻi mai heʻenau fika valu, Sene Lolohea. ʻEnau hua ko ia ko Tevisi Tausala. Nau langaʻi mālie, nau langaʻi fefeka mai ʻenau fōueti ko ia ʻa e Sila. Sikalamu ʻene mita 5 ki he line out. Mita 5 ki he mita ʻe 22 konga kelekele Sila, pulu ia ʻa Valea Mafoa, hua sikalamu. Valea, lie pulu ki loto. ʻAsi mai ai tuʻa. Valea haʻu kia Tūfui, ko e paasi lelei eni. Mono mai Tūfui kia Saia Palei, hao mai Saia Palei. Mono mai ki tuʻa kia Fiefia. Toe mai pē tokotaha he taimi ni, ki fakalaka mai taimi ni, mita ʻe 22. Feinga tami ʻa Fiefia ʻosi ʻova ʻi tuʻa ʻene kapakau ko ia ko Fotu. Kae feinga hū ia ki loto, ʻalu atu ia ki he tifeni toko fitu ʻa Fasi ʻasi mai loto. Kae kehe, pulu vave mai Sila, ava ʻaupito ki tuʻa, ʻalu atu kia Haine. Feinga hū mai huka ko ia Sila, mono ʻe nounou atu kia Sione Malimali. Sione Malimali ki heʻene matatolu, mate atu, toe mita 5 ki he laine taʻo, toe ʻoange fakamaau pea mo e tautea ki he timi Sila. Futa atu mo e tokotaha timi Sila. Tō nounou atu e mita ʻe 1. Kei maʻu pē Sila e pulu. Valea. Haʻu kia Lolohea ki heʻene fika valu, pamu ʻe he toko ua toko tolu, aʻu atu ki he laine taʻo. Pehē fakamaau naʻe ʻikai ke aʻu. Pehē fakamaau Soni Seni. ʻIkai ke aʻu. Nau foki mai ʻo, foki mai, tautea e fakamaau ʻa Fasi ko e offside. ʻI he taimi tatau mate ʻi loto mo e tokotaha timi ko ia ʻa Fasi. ʻAlu atu ko ia e fika valu ʻa e timi ko ia ʻa Sila, Sione Lolohea, kau ʻene kau tangata vaʻinga fefeka ʻaupito. Talavou ko eni, tokolahi ʻene fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he timi siʻi hifo he taʻu 18, 19, 20, ʻalu hake ai pē ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he Tonga A, ko ia ʻene fika valu ʻi he Sila. Ka ko e tuʻunga ʻa e talavou ko eni ʻoku faʻa ʻalu ai e ʻū timi fakafonua ko e huka. Lolohea eni ʻoku fika valu ʻi he Sila he ʻaho ni. Ne hanga leleʻi hangatonu atu pē tifena fasi. Pamu atu e toko taha, lue atu mo e toko ua, toki mate atu ki he veʻe laini tataʻo. Nau fai e tokanga makehe ia e kau Kolosi Kula kia Manu Lefai. Senitā talifaki ena fasi naʻe toki hū atu ki loto, fetongi mai ko ia pea mo Samson ʻAsi, toe mate mo ia ʻi loto. Pea ʻe ʻosi atu ʻetau toaʻa fasi ki loto he tau eni. Tōtō atu ki loto e fika 22 fasi, Mafileʻo ʻAnitoni. Mafileʻo ʻAnitoni. Fetongi mai mo Manu Lefai. ʻIo kiʻi ninimo ʻa Manu Lefai. Lue ia kiʻi step ʻe ua ki mataʻu, tolu ki hema. Tautea ko eni ʻe loto kolo tonu, fili e sila ke ʻaka ki he kolo. Kiʻi maleʻei atu ai pē ʻa Manu Lefai ki he tafaʻaki, fai tokanga makehe ki ai ʻa e Kolosi Kula. Tufuivea manga mai ʻakahi ʻo hū. Ola lelei ʻa ko ia, ʻuno ke kai sila pē 2, 8, 12, fasi. 8 e sila, 12 fasi. ʻAnge ko e pulau ʻanenai, taimi ʻoku hanga he sila, vaʻingaʻi mai e pulu. Vave pea toe fefeka ʻaupito. Faingamālie ko eni naʻe tonu pē ke aʻu e sila ki he laini tataʻo. ʻOva ʻi tuʻa ʻenau kapakau, afe ʻenau leʻo kolo nautolu ki loto. Toe ʻova ki tuʻa ʻenau fōueti, feinga hū ʻenau hū nautolu. Kiʻi fakaʻuli e meʻalele ko eni ko e ʻela 169, 14, kātaki ʻo fakatātā e feituʻu. Ka ke ai, pea lava meʻalele ai ʻo mavahe atu. Ngaʻunu ʻa e kai e sila e taimi ni. 8 ki he 12, 8 ki he 12. Feʻauhi ki he kota fou e meʻalele laine halfway. ʻO fihia e feituʻu ke tau ai, kātaki. Feʻauhi. Tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko ē sila. ʻOsi talitali atu ʻa Taniela Naʻa, toʻo pē ia he tokotaha timi ko ē ʻa Fasi, kapakau ʻa Fasi. Puna lelei pē ki ai, kae ʻasi e pulu maʻa Fasi. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ē ʻa Fasi he taimi ni. Nounou atu ki heʻenau breakaway fika 7, hangatonu atu ʻosi. Tuʻu mai foʻi tifeni ʻe toko fā e timi e sila. Tui foʻi ki lalo. ʻAlu atu ki he tokotaha ki heʻenau kapiteni. Lave ki he lotu. Futi atu. Fīnau, hafe, ʻalu atu ki tuʻa ki heʻene fika 7, toe kau ʻene tangata vaʻinga ʻaupito he ʻaho ni, fika 7 kia Fasi, Bruce Folau. Feinga futi atu ʻa Folau ki loto, ʻosi maau ʻaupito mai e tau hoa e sila. Feinga sila ke nau kae ʻasi e pulu he taimi ni. Tauteaʻi e fakamaau e timi ʻa Fasi ko hono puke fuoloa e pulu ʻi lalo. Mata tolu ko ia ʻa e sila, Sione Malimali ko ena ʻene fakahoko e foʻi ngāue lelei ko eni mei he timi ko ia ʻa e sila. Taimi tatau, tokoto ʻi loto malaʻe, tokotaha e kaveinga timi e sila. ʻAkahi mai ia ki tuʻa ʻe Samu Fiefia, haʻu ʻauti mai ki tuʻa, ʻauti lelei ʻaupito eni. Loto laine mita 10 ko ia ʻa Fasi, nau laine ʻauti ai pulu ʻa e sila, Haine Moala mai e sila. Haine Moala. Tolongi atu ʻe Moala ki loto. Puna ki ai, ʻalu atu pē pulu ki mui, toʻo mai ia ʻe Lolohea, ka vave ʻaupito ki ai e tau hoa ko ē timi ʻa Fasi. Lako atu e timi ko ia ʻa sila ki tuʻa. Tolongi fakalaka ki tuʻa ka Palei. Saiti mai Palei. Hao mai Saia Palei. Kei hao pē. Kei lele mai Saia Palei. Mate taimi ni toe mita ʻe 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Fasi. Feinga sila kae tauteaʻi e fakamaau e timi ko ia ʻa sila. Leʻo kolo e sila, talavou ko ia ko Samu Fiefia, pehē ko e ʻalu mei he tafaʻaki ki he ruck. Lele mālie ko eni fakahoko he senitā ko ia ʻa sila, Saia Palei. Timi ʻa sila ʻoku tokolahi ʻaupito e kau tangata ai kuo nau aʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he tuʻunga māʻolunga e ʻakapulu. Tautoaʻa ko e leʻo kolo ko ia ko Samu Fiefia, senitā ko ia ko Saia Palei, kapakau ko ia ko Lusia Fotukava. ʻO fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he, ʻikai ke ngata pē he Mate Maʻa Tonga, kae pehē ki he timi Tonga ʻi fōueti, ʻi ai ʻa Topiase ʻAhia, ko Sione Lolohea, Taniela Naʻa. Kau tangata kuo nau ʻosi aʻu ʻi he timi ʻa sila ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he ʻū timi ʻoku toe kiʻi māʻolunga ange. Kae kehe laine ʻauti ʻa Fasi, Folo, tolongi mai ki loto. Toʻo hifo ia ʻe heʻene breakaway fika 7, Bruce. Haʻu, ʻasi mai mei he mata tolu fika tolu ko ia ʻa Fasi, Taufa, fute mai muʻa Taufa ki muʻa. Kae taliʻi he toko ua, feinga ke tui foʻi ki lalo. Toe feinga toʻo atu pē ia ʻe he tokotaha e timi ko ia ʻa Fasi. Fute atu mo ia ki muʻa he mita naʻe 3. Folau, Fīnau haʻu ki heʻene fesi kia Hui, ʻakahi fakatotolo mai Hui ki mui, ʻosi talitali atu ia Samu Fiefia, ʻaka fakatō mai Samu Fiefia ki he tafaʻaki ko ia Sila, ʻa Fasi kae ʻalu hangatonu e pulu, ʻikai ko ha ʻaka lelei eni. Hangatonu mai e pulu haʻu ki tuʻa, ʻauti. Nau foki nautolu ʻo line out, pulu ia ʻa Fasi. Line out e feituʻu naʻe fakahoko mai mei ai e ʻaka. Siaosi Folo, huka ia Fasi ki he ʻaho ni. Line out tokosiʻi pē ʻa Fasi. Falatau pea mo Simione Fīnau, tolonga atu, toʻo lelei foki ia Simisi Falatau. Haʻu ki heʻene haafe, ʻalu atu ki heʻene pele ngāue fika fitu kia Bruce. Kau ʻene tangata lele pulu mālie mo ʻene ʻaho ni, Bruce, tali atu foki ki lalo. Fīnau, tolonga mai ki tuʻa ki heʻene hū ua, ʻoange fakamaau, faingamālie mai timi ko ia Fasi. Malupō, fatai Malupō, ʻasi mai mo e haafe ko ia Fasi. Feinga fute atu ki muʻa, tuhu foki ia ki lalo, vela ʻi he mita ʻe 22 pē ʻene sila ʻi he vaʻinga, ka tauteaʻi e fakamaau e timi Sila ko e offside. Tauteaʻi e Sila ko e offside, ʻosi tuhu ʻa Fasi ia ki he kolo. Kapiteni ko ia Fasi ʻi loto malaʻe. ʻA ia ʻiate au ko Semisi Falatau. Tuhu ia ki he kolo. Neo Feʻao eni ne fetongi mai ʻaka fakahū pea Samson ʻAsi. Lavea foki ʻa ʻAsi ʻo haʻu ki tuʻa. ʻA eni ko Neo Feʻao eni ne fakahoko ʻaka fakahū mai timi ko ia ʻa Fasi. Tautuaʻa ko e Sila ʻa e kau tangata veʻe vave ʻaupito ʻaupito ē, hangē ko Saia Palei, ko Samu Fiefia. ʻOku ʻilonga ʻaupito pē ʻenau hanga langaʻi mai he vaʻinga ʻi he taimi ʻoku nau pulu vaveʻi mai mei tuʻa. ʻIkai ke nau ʻaka ʻi heʻenau loto laine mita 22, ka nau counter attack ʻaupito mai, ʻoma ʻaupito mo vave. Palopalema pē ʻenau ʻomi mo tōnounou ke nau aʻu ki he taʻo. Lahi pē faingamālie. Nau feinga pē nautolu ke nau vaʻingaʻi fakatāutaha e pulu ka kehe. Neo Feʻao, manga mai, ʻakahi. Haʻu māʻolunga, ʻikai ko ha ʻaka lelei heni. Fuʻu ʻilonga ʻaupito pē ʻene hala ia ia. ʻIkai ke ola lelei. ʻIkai ke ola lelei, ʻaka. Neo Tumua pē kai, 12 ki he 8. Fiemaʻu he Sila e foʻi tataʻo pē ke fakalaka. Tufuivea ke kamata mai ngā pē mei he laine mita ʻe 22. Tolopu māʻolunga mai Tufui. ʻOsi talitali lelei atu ʻa Neo ʻi loto laine ʻe halfway. Side step atu. Nau feinga paasi kae tauteaʻi e fakamaau ia Neo ko e toi, toi ia pea mo ʻene sekeni. Teisina. ʻIkai ke fakapapauʻi ʻe Neo pe te ne laku pe hū. Feʻunga pē ʻene feinga hū ʻana ia mo kolosi ʻene sekeni ʻana ʻi muʻa tauteaʻi ai. Taimi tatau toe foki ki loto ʻa Manu Lēfai. Manu Lēfai eni toe foki ki loto. Fetongi mai pea mo Mafileʻo ʻAnitoni. Ngali kuo ʻosi foki mai e talavou ko eni ki māmani talu ʻene kiʻi sēlue ʻanenai. ʻOku nau fai mai ki ai e tokanga e kolosi kula. Toe foki ʻa Manu Lēfai ki loto. ʻIkai kehe, pulu e Sila, Haine Moala. Tolonga atu ki loto. Toʻo lelei foki ʻe heʻene hū ʻa talifaki. Haʻu kia Timote. Hangatonu ʻete tau hoa. Fute atu pē ʻa Timote. Toki mate atu ki he loto laine mita 22. Valea, ʻalu atu kia Tufui. Feinga hū atu ʻa Tufui. Fute atu ʻa Tufui. Kei futefute atu pē ʻa Tufui. Valea, ʻalu atu kia Palei ki tuʻa. Monoʻi ʻanonō ki heʻene senitā. Feinga futefute mai senitā ko ia timi ʻa e Sila. Kei maʻu pē Sila, haʻu ki he nima 13, Sione Malimali. ʻAlu atu, fute atu ʻa Malimali, toe mita 1 ki he laine tataʻo, timi ʻa Fasi, kei maʻu pē timi ko ia Sila. Toe tūʻulu atu mo Sione Lolohea, ʻo aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo hono ua ia ʻe Sila. Fakahoko ia ʻe Sione Lolohea. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai, kau foueti ʻa Sila. Tautuaʻa ʻa Sila, vave ʻaupito, ko ʻenau kau foueti. Fefeka ʻaupito, ko e lele pulu fefeka. Taimi tatau fakaʻilonga atu pē taimi mei tuʻa, ko e lava kakato ia ʻa e ʻuluaki konga. 13 ʻa Sila, 12 Fasi. 13, 12. ʻOla lele ʻaka, ʻuna kai kai Sila pē ua, 15. ʻUna kai Sila, 15, 15, 12. Lava ke konga. Lava kakato ia e ʻuluaki konga, tau kasete ʻaho ni. 15 ki he 12. Sai ko ʻetau kemi ʻe taʻu ko e semi-final pē ia ʻa e Premier. Mālōlō e development ʻa e final ʻa Katai mo ʻa Hihifo pea mo e Marist. Pea ʻi he kemi hono ua senior, ʻoku ʻi ai ʻa Ngeleʻia mo Malapo. Te nau tali pē ki he final. Taʻu mālie ʻaupito eni he feʻauhi. ʻO tau fotu ko e top six ʻa e Premier. Pea naʻe feʻauʻauhi e timi kotoa pē. Taimi tatau folau atu e kau folau ki muli he ngaahi contract vaʻinga, ʻalu atu mo e kau toli. ʻAi, ko e fuofua ko e tau vaʻinga, kau ʻene tau vaʻinga māʻolunga ʻaupito. Teu tangata foʻou pē ngaahi kalapu. Fiefia ke talitali lelei pē kimoutolu ki he hoʻatā efiafi ko eni, ʻi he feʻauhi ʻakapulu ko ia ʻa e vāhenga Tongatapu. Konga hono ua eni ʻo e tau kasete ʻo e ʻaho ni, Silapelua pea mo Fasi, Hui. Kamata mai ʻa e vaʻinga, ʻosi talitali lelei atu ʻa Naʻa mei he timi ko ia ʻa e Sila, hangatonu atu Taniela. Taliʻi e toko ua, tuku foʻi ki lalo. Mafoa, ʻalu atu ki mui ki heʻene fesi kia Vea. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻene senitā. Kiʻi ʻaka fakatō mai senitā ia timi Sila ki mui, ʻosi talitali lelei atu e hafe ia ʻa Fasi. Haʻu kia Neo Feʻao ki heʻene leʻo kolo. ʻAka fakatō mai Neo. ʻOsi talitali lelei mai e leʻo kolo ʻa Sila kae ʻikai ke ne hapoʻi lelei kae homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Samu Fiefia. Talavou foki ko eni ʻoku ʻasi e timi lisi ko ia ʻoku sekeni. Ka mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu falala e faiako ki he leʻo kolo ko ē, nau leʻo kolo foki e talavou. Tuʻunga totonu pē talavou ko eni ko e leʻo kolo. Talu e kamata mai feʻauhi mo e leʻo kolo mo e talavou ko eni ʻi he timi ʻa e Sila. ʻA ia ʻoku ngaʻunu mai ki muʻa ʻa ʻInoke ʻOfa ia ʻo senitā, ka heke ki mui ʻa Samu Fiefia ia leʻo kolo. Laki faingamālie konga hono ua timi ʻa Fasi. Hafe ko ia ʻa Fasi ki he ʻaho ni ko Tangofia Fīnau. Lī e pulu ki loto, mole e pulu ia ki he Sila. ʻAsi mai pea mo e fika valu e Sila. Sione Lolohea, fute mai mo ia ki muʻa. Valea, haʻu ki tuʻa kia Tūfui Vea ki heʻene fesi, ʻakahi mai ʻe Vea, haʻu ʻauti mai ki tuʻa. Laine ʻauti vave pē timi ʻa Fasi, ʻalu atu ki loto kia Neo Feʻao ki heʻenau leʻo kolo. ʻAka fakatō mai Neo ki he tafaʻaki ko ia Sila ka nau tuku tafetuli mai ki ai. ʻOsi talitali lelei mai Valea ia mei ai, toe ʻaka fakafoki mai Valea ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi. ʻOsi talitali lelei mai meia Feʻao Hui, fesi ko ia ʻa Fasi. Toe ʻaka fakatō mai Feʻao ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Sila. ʻOsi talitali lelei atu ai ʻa Tevis Tausala ia. ʻAlu atu ki loto kia Samu Fiefia ki heʻene leʻo kolo. ʻAka fakatō mai Samu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Fasi. Homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Nau sikalamu ai pulu ia ʻa e Sila. 15 ki he 12. 15 e Sila, 12 timi ʻa Fasi. Tuʻu ia kai he taimi ni. Kapakau ko ia ʻa Fasi. Posiano Kamoto. ʻIkai ke ne lava hapo lelei e pulu. Homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Nau sikalamu ai pulu ia ʻa e Sila. Valea Mafoa maʻa e Sila. Vaʻe ngāue lelei ʻaki e Sila e vave naʻa ko tautuaʻa ʻoku ou tui ʻi heʻenau faingamālie lahi he ʻaho ni. Lī e pulu ki loto, Valea. ʻAsi mai pea mo toʻo mai Sione Lolohea. Fute atu Sione he tafaʻaki laine ʻauti, palani saiti. Vave pē ʻaki e tauhoa ia ʻa e Fasi. Taliʻi ʻo tuku foʻi ki lalo, ʻikai ke lava ʻe Sione ʻo puleʻi lelei e pulu, kae homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Taimi tatau tokoto pē mo Sione ʻi loto malaʻe. Talavou foki ko eni ko e palopalema lahi he vaʻinga e talavou ko eni ko e lavea ʻoku hoko ki hono vaʻe. ʻOku ngali faingamālie pē ʻa Lolohea ke toe hoko atu. Sione Lolohea. Sikalamu pulu ia ʻa Fasi. Sikalamu eni ʻi he mita 5 ki he laine ʻauti. Loto laine mita 10 ko ia ʻa Fasi. Tafaʻaki laine ʻauti ko ia ki he Semivete. Hū e sikalamu. Fīnau, hafe ko ia Fasi. Tangofia, lī e pulu ki loto. ʻAsi mai he vaʻe ʻo ʻene fika valu. Fīnau, haʻu ki heʻene sekeni kia Lefai, ʻaka fakatō mai Lefai. Tō pē pulu atu, bounce mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi, ʻikai ke toʻo ʻe ha taha. Puna ki he sekeni ʻa Fasi, Teisina, toʻo e pulu mai timi ko ia ʻa Fasi. Tautea ia e fakamaau ia timi ko ia ʻa Fasi, ko hono puke fuoloa e pulu ʻi lalo ia laki. ʻOsi tūʻulu e foki ʻa e fika fitu ia ʻa e Sila, Timote. Kaihaʻasi e pulu mei he timi ko ia ʻa e Sila. Fiefia, hanga mai ki tuʻa, ʻakahi mai ki tuʻa. ʻAuti lelei ʻaupito mai ki tuʻa. ʻAuti mai loto laine mita ʻe 22 ko ia. ʻAuti eni loto laine mita ʻe 22 ko ia ʻa Fasi. Faingamālie eni ki he Sila ke nau toe ʻohofi. Laine taʻo ko ia ʻa Fasi. Pe ko ʻenau molo pahu mamafa ʻaupito ʻenau kau fōueti, pe ko e ngāueʻaki ʻenau kau tautuaʻa vave, Saia Palei, Samu Fiefia. Kae kehe. Laine ʻauti pulu ia ʻa e sila. Haine Moala, faingamālie eni ki he sila. Tolonga atu Haine. Tepi hifo pē ia kia Topiese ʻAhia, haʻu ki heʻene haafe, haʻu kia Tuifui. Feinga tamilo ia Tuifui ka kuo ʻosi maʻopoʻopo ʻaupito, ʻalu hifo e tifeni ʻa Fasi ʻo Tuifui ki lalo, mo e homo e pulu ia mei he nima ko ia ʻa Tuifui. Toe mole ʻa e faingamālie e sila. Toe mole ʻa e faingamālie e sila, vave ʻaupito e ngaʻunu fetauhoa ia ʻa Fasi. Taimi tauhoa pē ʻa Fasi, heke mai ʻa Feʻao ia ki mui ʻo leʻo kolo. Kae ngaʻunu mai ki muʻa ʻa Neo Feʻao ia, taki hifo e tauhoa e tautuaʻa ko ia ʻa Fasi. Vave ʻaupito mo e oma. Haafe eni ʻa Fasi ki he ʻaho ni. Takofia Fīnau ke lī e pulu ki loto maʻa e timi ʻa Fasi. Sikalamu ʻi loto, vaʻanga mālie ʻo e loto kolo tonu. Loto laine mita 22 Fasi. Lī e pulu ki loto. ʻAsi mai vaʻe ʻo e fika valu. Feinga lele mai e fika valu. Haʻu ki tuʻa kia Hui. Tolonga mai ki tuʻa kia Neo. Kiʻi ʻaka fakatō mai Neo ki he tautuaʻa ko ia ʻa e sila. ʻOsi talitali lelei ʻe leʻo kolo ia. Samu Fiefia. Paasi atu ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa taha, ʻosi ʻasi ʻa Samu Teisina. Feinga ʻakahi fakafoki ʻa Teisina ki mui ka ʻoku ʻikai ke tau lelei ha ʻaka hono vaʻe. Ka toe maʻu pē he sila e pulu. Valea, haʻu ki tuʻa kia Malimali ki heʻene matatolu. Haʻu ki heʻene hua ko ia ko Tausala. Nounou mai kia Teisina. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau kia Lusia Fotukava. Afe atu ʻa Fotukava ki loto. Haʻu kia Moala ki heʻene huka. Futi atu ki loto. Toe tūʻulu atu, futi atu mo e tokotaha ʻene kau fōueti. Mafoa, haʻu kia Tufuivea, nounou atu kia Sione Malimali ki heʻene matatolu. ʻOsi tali lelei mai he toko ua timi ʻa Fasi ʻo Tuifui ki lalo. Valea, tolonga fakalaka atu ki tuʻa kia Samu Fiefia ki heʻene leʻo kolo, feinga futefute atu ʻa Fiefia. ʻIkai ke ne laku ia e pulu kae tauhoa vave e timi ʻa Fasi. Toe foki e vaʻinga ia ki mui. ʻOsi feinga atu ʻa Fasi ke na ko e ʻasi e pulu, mole e pulu ia ki Fasi. Mole e pulu ia ki he timi ko ia ʻa Fasi. Pehē fakamaau naʻe knock on ai ʻi he senitā ko ia ʻa e sila, ʻInoke ʻOfa. Nau sikalamu ai nautolu ia, vela ʻene laine ʻauti, mita 5 laine ʻauti, tafaʻaki ki he sēmivete, loto laine mita 10 pē ʻa Fasi. Talu e kamata vaʻinga mo e hanga he sila ʻo lolololo pē vaʻinga ia ʻuluaki e konga hono ua, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi. Taʻofia Fīnau ke lī e pulu ki loto maʻa e timi ko ia ʻa Fasi. Hū e sikalamu. Fīnau lī e pulu ki loto. ʻAsi mai vaʻe ko ʻene fika valu. Tolongi le, hangatonu mai pē ia kia Feʻao Hui. ʻAkahi mai ʻa Feʻao Hui. Hangatonu mai pē ia kia Fiefia, toe kiʻi ʻaka fakatō atu ʻa Fiefia ki he tuʻa tautuaʻa ko ia ʻa Fasi. Takai kia Fotukava, toʻo mai mei he timi ko ia ʻa e sila. Maʻu mai ia ʻe Fotukava maʻa e sila. Fotu, ʻalu atu kia ʻOfa ki heʻene senitā, haʻu ki heʻene hua ko ia ko Naʻa. Valea Mafoa, foki mai taimi ni ki he palani saiti, ʻosi tūʻulu atu mai mo ʻene pele kau fika fitu, Tīmote. Valea Mafoa, vave ʻaupito, ʻalu atu kia Fiefia, hao atu ʻa Fiefia, side step atu ʻa Fiefia. Nounou atu tokotaha ʻene kau tautuaʻa kei futi atu, mate taimi ni loto laine mita 22 ko ia ʻa Fasi, feinga mai ʻa Fasi ke kahe ʻasi e pulu, kei maʻu pē sila, Valea Mafoa, ʻalu atu kia Tufui, nounou atu Tufui kia Topiese ki heʻene matatolu fika ʻuluaki, futi atu ʻa Topiese, mate taimi ni loto laine mita 22 naʻa Fasi ʻi he vaʻinga. Fakafoʻou atu taimi ni timi sila, feinga pick and go atu sila taimi ni. Valea Mafoa kiʻi tamitami loi pē kae paasi mai, kae paasi lelei ne haʻu. Toʻo atu Samu Fiefia, saiti atu Samu Fiefia. Feinga saiti hū atu kae tali lelei pē atu foki ki lalo. Valea, haʻu kia Saia Palei, tolonga fakalaka mai ki tuʻa kia Fotukava. Saiti atu ki loto kae tali fefeka mai ia ʻe Neo Feʻao. Tuʻu foki ki lalo. Toe mita 15 ki he laine tataʻo ʻa Fasi taimi ni. Valea Mafoa. Haʻu kia Tufui. Kiʻi tami loi ʻa Tufui, hangatonu ia atu. Tali lelei pē atu foki ki lalo. Feinga mai ʻa Fasi kae ʻasi e pulu. Tautea ia e fakamaau ia timi sila. Tepi pē Valea Mafoa. Nounou mai kia Lolohea. Tūʻulu atu ʻa Lolohea kae fuaʻi mai pē he toko ua. Tukuʻi mai ki mui. Valea Mafoa. Palei. Kiʻi tamitami holo pē Palei. Toki tolo fakalaka atu ki tuʻa kia Topiese ʻAhia kae homo e pulu ia ki muʻa. Kae pehē e fakamaau, naʻe kei ʻi ai pē faingamālie sila. Offside e timi ko ia ʻa Fasi. Loto laine mita foʻi tataʻo maʻa moʻoni. ʻO e hapoʻi pē ʻe Topiese tokoto atu ki he laine tataʻo. ʻIkai ke ne maʻu lelei e foʻi tolo fakalaka eni meia Saia Pale. ʻIkai ke tautea ko eni, ʻosi takai atu ʻa Tufui ia ʻo toʻo e pulu tuhu ki he kolo. Anga ko ia ʻo e tuʻu ʻa e kau tangata ʻaka fakahū lelei ʻi Tonga ni, kau e talavou ko eni Tufui Vea ʻi he kau tangata ʻaka fakahū lelei ʻaupito ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū timi fakavahe ko ia ʻa Tonga ni, pe ko e ʻū timi fakakalapu. Fesi ko eni ʻa Sila Tufui Vea, kau eni tangata ʻaka fakahū lelei ʻaupito ʻi Tonga ni he taimi ni. Talavou ko eni. 15 e sila, 12 fasi. Manga atu ʻa Tufui, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu fakaʻofoʻofa, hū. Ngaʻunu ʻa e sila, 18. Kolo lelei ʻa tatou ia, ʻoua ke taʻe sila pē lua, 18. 18 ki he 12. Mālō ki he vaʻinga. Fiemaʻu ʻe fasi e foʻi tataʻo ʻakai ʻo hū kae fakalaka. Fetoki atu ki loto e timi ʻa e sila, hū atu fetoki ki he huka, Fitiola Tuifua, hū atu pea mo Tevita ʻAhotau. Hū atu pea mo Sione Samiu ki he hū ua. Fetongi ʻa e timi ko ia ʻa Sila, fetongi mai ʻa Lusia Fotukava, Sione Lolohea pea mo Haine Moala ki tuʻa. Pea hū atu ki loto e kau tangata. Huhu atu e ngaahi foʻi toto foʻou ki he timi ʻa Sila he taimi ni. Kamata foʻou mai e vaʻinga mei he timi ko ia ʻa Fasi. Tolopu māʻolunga mai ʻa Fasi. Toe takai pē tokotaha timi ʻa Fasi ʻo maʻu mai Fasi, toʻo mai e tokotaha ʻenau kau fōueti. Pea ngafute mai ka ʻoku vave ʻaupito atu ki ai e tauhoa e timi ko ia ʻa Sila. Toe foʻi ki lalo. Fīnau mai e timi ko ia ʻa Fasi, nounou mai ki heʻene matatolu. Tūʻulu mai ko ē ʻosi, ʻalu atu e toko tolu e timi ko ia ʻa Sila, toe foʻi ki lalo. Lako atu ki tuʻa kia Bruce, nounou atu ki heʻene hū ua, feinga fute mai, fuʻu siana lahi ko eni e timi ʻa Fasi, kei futefute mai pē, kei lele mai pē, mate mai e taimi ni ki loto laine, veʻe laine mita 10. Tautea ia he fakamaau ʻa Sione Malimali mei Sila, ko hono fakafaingataʻaʻia e pulu ʻi lalo ʻi he ruck. Tautea ko eni loto kolo tonu, teʻeki ke mahino pe ko e hā e fili e timi ko ia ʻa Fasi. Feʻao hui eni ʻosi ia e pulu he taimi ni. ʻAkahi mai ʻa e feʻao haʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai he loto laine mita 22 tonu. Loto laine mita 22 eni Sila ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Huka ko ia ʻa e Sila. ʻA Fasi kātaki. Siaosi Folo ke lī e pulu ki loto. Taimi tatau ʻi ai mo e fetongi e timi ko ia ʻa Fasi. Laine ʻauti tokosiʻi pē timi ko ia ʻa Fasi. Folo. Tolongi atu ki mui. Tepiʻi foki e tokotaha ʻene kau hū ua. Monoʻi nounou mai kia Fīnau. Haʻu ki heʻene kia Bruce ki heʻene fika fitu. Nounou atu ki heʻene tokotaha talifaki ko ena toki huka ki mei tuʻa. Kae homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Hangē kiate au ko Fine. Hangē kiate au ko Fine Taufa. Hū hake ʻo talifaki e timi ʻa Fasi. ʻIkai, Fine Tupa. Talavou ko Fine Tupa. ʻIkai, ko Viliami Halaʻeua. Viliami Halaʻeua ko ia ʻoku ne hū hake ʻo talifaki ko ena homo e pulu e timi ko ia ʻa Fasi. Viliami Halaʻeua. Toe mole e faingamālie ʻa Fasi. Sikalamu eni e pulu ʻa e Sila loto kolo tonu. Ko e tafaʻaki pē ko ia ʻa e Sila. Valea Mafoa ke lī e pulu ki loto. Lī e pulu ki loto Valea. ʻAsi mai ia toʻo e fika valu Valea. ʻAlu atu ki tuʻa kia Samu Fiefia. ʻAkahi māʻolunga mai Samu ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Sila, ʻa e Fasi. ʻOsi takai mai ki ai e kapakau ia ko ia ʻa Fasi. Toe ʻakahi fakafoki mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Sila. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻi mui e timi ʻa Sila. Tō e pulu, teka atu, teka atu, aʻu atu ki loto laine tataʻo. ʻOsi takatakai atu ki ai ʻa Valea Mafoa ʻene toʻo mai e pulu, 25 foki pē. Fiemaʻu ʻe Fasi ke nau tataʻo, ʻakahi ʻo hū ka nau fakalaka. Tufuivea, tolongi mai kia Saia Palei. Feinga tolopu vave ʻa Sila. Saia Palei ʻi he fakahoko mai ʻa e kamata foʻi vaʻinga mei he loto laine mita 22. Pāpā solo pē Sila e pulu kiʻi feinga Sila ke nau kaikai e taimi, ʻo nau lolotonga taki foki e taimi ni. Tufui, tolopu lōloa mai Tufui ki mui ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi. ʻOsi talitali atu ai ʻa Falatau mei he timi ko ia ʻa Fasi. Moloʻi atu ki heʻene pele ngāue fika 7 kia Bruce Folau. Hangatonu ʻe te Folau e tifeni. Mata te loto laine mita 22. Feinga mai e timi ʻa Sila ke nau kaihaʻasi e pulu. Tautea ia he fakamaau ia timi ʻa Sila. Tautea e fakamaau, tepi vave pē timi ko ia ʻa Fasi. Mata tolu ko ia ʻa Fasi. Kau ʻene mata tolu vaʻinga. Hangatonu kei lele pē futi atu mata te loto laine mita 22 ko ia Sila he taimi ni. Fīnau, ʻalu atu kia Halaʻeua ki heʻene pele ngāue talifaki. Futi atu kei futi atu Halaʻeua, toko tolu, toko fā. Toe tānaki atu ki ai mo e toko ua timi ʻa Fasi nau teke lele atu ki mui. Tēvisi, feinga mai Tēvisi ke kaihaʻasi e pulu mei he timi ko ia ʻa Sila, ka kei maʻu pē Fasi. ʻAsi mai mo e tokotaha timi ʻa Fasi. Tuku hifo ki lalo, loto laine mita 22 ʻe Sila ʻi ai vaʻinga. Fīnau. Tautea ia he fakamaau e timi ko ia ʻa Sila. Tepi vave pē Halaʻeua mei he timi ko ia ʻa Fasi, hangatonu atu, futi atu, mate te toe te mine mita ʻe 10 ʻene tataʻo. Haʻu ki ai Hui, nounou mai ki heʻene, matolu ka tali fefeka ia tuku foʻi ki lalo. Kei mole, kei maʻu pē timi ko ia ʻa Fasi e pulu, toe tautea ia he fakamaau e timi ko ia ʻa Sila. Tautea ia he fakamaau ʻa Sila ko e offside. Feinga nounou atu e hua lahi ko ia ʻa Fasi ka tali fefeka mai ʻe Topiasi ʻAhia. Kae kehe, kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Fasi. Mita 15 ki he laine tataʻo ʻa Sila, tautea ia ko eni, Hui. Tepi vave pē ʻa Hui. Nounou mai ki he nāmata tolu, hangatonu atu e nāmata tolu, taufa, tokoto atu. ʻIkai pē ke aʻu, toe pē mita, toe ha mita 1. Taufa ʻo Tuvaka. Feinga hū atu mo e tokotaha timi ʻa Fasi, ʻikai pē ke aʻu. Fīnau. ʻAlu atu ki heʻene Bruce Folau ki heʻene fika 7, tūʻulu atu. ʻIkai pē ke aʻu. Toe pē mita 1. Tūʻulu atu mo e tokotaha e kau fōueti ko ia ʻa Fasi, ʻikai pē ke aʻu. Feinga mai Sila ia ke nau kaihaʻasi e pulu he taimi ni, kei puli pē pulu ʻi loto. Kei puli pē pulu ʻi loto. Kei puke tuʻu mai Sila. Holomui mai taimi ni vaʻinga ki mui, kei futi pē mo e tokotaha timi ʻa Fasi. Teʻeki ai pē ke ʻasi mai Fīnau, ʻasi mai mo Fīnau. Tolo fakalaka mai ki heʻene hua. Hao mai taimi ni hua ko ia ʻa Fasi. Tūʻulu atu ki loto. ʻOsi ʻi ai e toko tolu. Toe foki ki tuʻa ki hela. Taufa ʻo Tuvaka ki heʻene mata tolu. Hangatonu e tauhoa Fasi. E timi Sila. ʻOsi maʻopo lelei mei he tauhoa ko ia e timi Sila. Nounou atu ki heʻene hua. Futi atu fisana lahi ko eni. Aʻu atu ki he meimei aʻu pē. ʻIkai pē ke aʻu. Toe feinga toʻo atu ʻenau breakaway. Futi atu mo ia ki muʻa. Toʻo atu pē mo ia ki muʻa, kae pehē e fakamaau Soni, ʻosi tokoto atu ʻa Soni ʻi lalo. ʻIkai ke aʻu. Aʻu pē ki he laine tataʻo ka hilifaki ai ʻolunga, nau foki mai sikalamu pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Mālie ʻaupito, toe kiʻi huke mai ko ia timi ʻa Fasi. ʻI he fakaʻosiʻosi ko eni ʻa e taimi ni mahalo ko e vaeua ʻa e konga hono ua. Ngāueʻaki mai ʻe Fasi ʻenau kau fōueti pauni mamafa, Fatai Malupō, hua ko Fatai Malupō, nau mata tolu Taufa ʻo Tuvaka, nau breakaway fika 7, Bruce Folau, pehē ki he breakaway talifaki ko ia ko Viliami Halaʻeua, hono langaʻi atu e vaʻinga ke ō mai ʻi he ʻohoʻoho kai ko eni. Kae kehe sikalamu, pulu ʻa Fasi, lī e pulu ki loto. Vave ʻaupito hono tekelele mai ʻe Sila, ʻasi mai pulu tafaʻaki ʻa Sila, ʻasi mai mo Samu Fiefia, hao mai taimi ni Samu Fiefia, kei lele pē, Samu Fiefia, halfway, kei lele pē. Hao mai taimi ni, mita 22, mita 10, kei lele pē Samu Fiefia, ka ua ua ke tauhoa ia Fasi. Nounou e kavana Mafoa, tūʻulu atu mai ki he laine tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu. Meimei aʻu pē ka ʻikai pē ke aʻu. Hilifaki e timi ʻa Fasi, ʻi he tuliki ko ē lele hake pē Sila, toe hilifaki e tafaʻaki ko ē ʻa Fasi. Nau ngaʻunu atu mei he Sila ʻo sikalamu ʻi he tafaʻaki ʻa Fasi. Mālō, kolomotuʻa. Mālō he hono tekelele mai he Sila sikalamu ko eni. ʻIkai ke lava Fasi ʻo puleʻi lelei e pulu. ʻAsi mai e pulu ia ki tuʻa, toʻo mai ia ʻe Samu Fiefia. Toe mita 5, monoʻi mai ki heʻene hafe kia Valea Mafoa. Tūʻulu atu mo Valea ka hangē atu e kau tuli ʻa Fasi ha mataʻitao, taha, ua, tolu, puke tuʻu ʻi ʻolunga. Nau sikalamu eni ʻi he veʻe laine mita 5. Konga kelekele eni ʻa Fasi. Faingamālie eni ki he Sila ke nau teke lelei e leva sikalamu eni ke aʻu ki he laine tataʻo. Faingamālie eni ki he fōueti Sila. Mālohi ʻaupito sikalamu ʻa Sila mo Fefeka. Tau teke lelei ʻanenai he Sila, teke lelei mai Fasi ʻi sikalamu eni. Kae kehe, ʻikai ke lava pē Sila pule e pulu. Toʻo atu ʻenau hua ko ia ko Tanela Naʻa. Toe feinga toʻo atu e tokotaha ʻenau kau fōueti, feinga hua atu mai ki muʻa. ʻOhoʻoho kai atu e Sila he taimi ni. Feinga Fasi ke nau puke tuʻu ʻi ʻolunga, mole pulu ia ki he timi ʻa Fasi. ʻOku ou tui kapau naʻe fai ʻe Fasi e foʻi founga ko eni ʻanenai, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai hano faingamālie. Tekelele ʻe Sila ʻanenai, mole pulu ki Fasi. Ko eni ia tekelele ʻe Fasi e sikalamu ko eni. Nau toe foki mai sikalamu, pulu ʻa Fasi. Mei he laine mita 5 pē ʻa Fasi. Mahalo naʻe fuʻu hela ia pē matatolu ʻa Fasi ʻanenai he toutou lele pulu, ʻikai ke ne kei lava taʻofi ʻenau sikalamu ʻi heʻenau sikalamu tafaʻaki ʻa Sila. Naʻe toki mānava lelei ʻene tangata, Taufa ʻOtuvaka, tekeleleʻi mai ʻenautolu e sikalamu ko ē ʻa Sila. Toe sikalamu ʻi he mita 5. Ongo matatolu eni e timi Tonga A, Taufa ʻOtuvaka mei he Sila, kātaki mei Fasi, Topese ʻAhia mei he Sila. Hū e sikalamu. Fīnau, lī e pulu ki loto. Feinga Sila ke nau tekelele. ʻAsi mai pulu ʻe mo Bruce. Mono mai ʻa Kamanu Lefai, ʻikai ko ha ʻakalele eni. Pasi, ʻakahi mai ʻe Manu Lefai ki he tafaʻaki ko ē ʻa Sila. Toʻo mai ʻe Tevita ʻAhotau. Mono atu ki loto kia Samu Fiefia, ʻikai ke pasi lelei. Haʻu kia Fotu ki heʻene kapakau. Siana lahi, kapakau fakatātā, Fotu. Mono mai ki tuʻa. Taliʻi fefeka atu ia, tō ki lalo. Feinga ʻaka fakatō atu ʻe Sila ia. Toʻo mai tokotaha timi ko ē ʻa Fasi. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Falatau. Laku mai Sila, maʻu ʻe Sila. Toʻo mai ʻe Fiefia, tolopu atu ʻa Fiefia, ʻalu atu hangatonu. Kae hala. Hangatonu pē kae kiʻi afe siʻi pē tafaʻaki ʻo hala. He fakamaau, nau foki mai ki he knock on. Knock on e timi ko ia ʻa Fasi. Falatau. Sēmisi Falatau. Nau sikalamu ai ʻi he loto laine mita 10 ko ia ʻa e Sila. Pulu ʻa Valea Mafoa maʻa e Sila. Mālie ʻaupito, tau ko eni toki mahino pē ʻi he ifi ko ē fakamaau ʻosi e taimi. Ko e mālohi heni, ʻe hū ia ʻo semifinal ki he hau ko ia e feʻauhi fakakalapu ʻa e Vāhenga Tongatapu, ʻa ia ʻosi talitali mai mei ai ʻa Toloa ia, pea mo e timi Spartan. Lī e pulu ki loto, toʻo mai ʻa Taniela Naʻa, haʻu ki heʻene fika fitu kia Tīmote. Saiti atu ʻa Tīmote ki loto kae taliʻi mai ia kei fute atu pē ʻa Tīmote. Futefute atu toki mate atu ʻi he laine mita 22. Mafoa, nounou atu kia Fitiola Tuifua, ʻene huka talifaki, feinga hū atu ʻosi taliʻi lelei mai he toko ua. Kei maʻu pē Sila, Valea, tolongi mai kia Tufui kae feinga tolopu ʻa Tufui, tuʻu māʻolunga, ʻo hū! Toe ngaunu ange kai e Sila ʻo 21. Olo lelei e toe anga ko ia, tolopu e, unu ange kai ʻo 21. 21 ki he 12. Toe kiʻi faingataʻa ange feinga ʻa Fasi he taimi ni. Fiemaʻu ʻe Fasi e foʻi tataʻo, ʻakai ʻo hū, pea mo e anga tautea, ke nau mālohi ai. Kamata foʻou e vaʻinga mei he timi ko ia ʻa Fasi. Toʻo mai ʻe Saia Palei mei he timi ʻa Sila, mono mai kia Tīmote. ʻAkahi mai Tīmote kia Josh Town, pea tokotaha timi ʻa Sila, ʻa Fasi. Te takai mai pē te tautuʻa ʻa Sila, maʻu mai pulu tautea ia ʻe fakamaau ʻe Sila, ko hono tanu e pulu. Tīmote, fika fitu ʻa Sila. Toe ngaunu atu e fakamaau he mita 10 ki muʻa, ko e lea ki he fakamaau. Nounou mai ki heʻenau breakaway fika fitu kia Pusi Folau. Fute atu ʻa Folau. Loto laine mita 22 ʻa Sila ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Neo, laku mai taimi ni ki heʻene tautuʻa, feinga side step atu mo e tokotaha ʻene fōueti haʻu ki he Manu Lefai ka ʻosi vave hangē mai tauhoa ʻa Sila, ha mataʻi taoma mai ki muʻa ka toe tautea ia ʻe fakamaau ʻe Sila, ko e ʻikai ke aʻu mita 10. Pusi Folau, tepi vave mai Pusi Folau mei he timi ko ia ʻa Fasi, tūʻulu atu. ʻOsi talitali lelei mai ʻa Taniela Naʻa ia, taliʻi ʻo tuʻu foki ki lalo. Fute atu pea mo e tokotaha timi ʻa Fasi, tūʻulu atu mo e tokotaha timi ʻa Fasi, ʻo aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Hangē kiate au ko e matatolu talifaki mai ʻa Fasi. Vili Lefai. Matatolu talifaki ʻa Fasi ko ʻene fakahoko e tataʻo ko eni. Ngaunu ʻa Fasi ʻo 17. 17 ki he 21. ʻAlu pē taimi ke toe mālie. Tau foki ʻanenai ʻa Ngeleʻia pea mo e timi ko ia ʻa Nukunuku he kalasi ua. ʻAlu ʻa Nukunuku 30 kei 14 pē ʻa Ngeleʻia. Tuliʻi pē Ngeleʻia fakahoko ʻena foʻi tataʻo hokohoko ʻe tolu. Nau ikuna ʻa Nukunuku ʻanenai. Ko eni kei fetukuaki mālie holo pē vaʻinga. ʻE pē ke mahino pe ko fē timi ʻe hū ki he semifinal. Feʻauhi. Paʻanga Mafi ʻEao, ʻakahi, haʻu māʻolunga, tau ia he pou ʻo hala. Taki ola lele ʻakahi, kei tuʻu maʻu pē kai, 21, Silapelua, 17 Fatumafangu. 21 ki he 17. Feinga e Sila he taimi ni ko e foʻi tataʻo pē. Tataʻo pē Sila, ke nau kātaki ʻAfasi. Foʻi feinga ʻAfasi ko e foʻi feinga tataʻo pē. Foʻi feinga e Sila ke nau pukepuke pē vaʻinga ke tuʻu maʻu pē ʻi he tuʻunga he taimi ni. 17 ki he 21. Tufuivea. Tolopu māʻolunga maʻa Tufui ki he tafaʻaki ko ʻAfasi. ʻOsi talitali atu e mata tolu ʻAfasi, Taufa. Kau ʻene mata tolu vaʻinga ʻaupito e timi ko ʻAfasi he ʻaho ni. Laku atu ki tuʻa kia Pulusi ki heʻene pelekau fika fitu, side step mai pelekau fika fitu ʻAfasi. Kei hao mai pē ʻa Pulusi, kei fute mai pē ʻa Pulusi, toki mate mai taimi ni ki he laine mita 10 pē ʻAfasi. Laku atu ki tuʻa kia Hui, nounou mai Hui ia ki loto, ka tokotaha ʻene kau foueti, fute atu ki loto, kei maʻu pē ʻAfasi, fakafoki mai ki tuʻa. Haʻu ki heʻene hua, toʻo lelei mai pē hua ʻAfasi, fuhua lahi ʻona ʻAfasi, sana lahi eni e timi ʻAfasi. Moloʻi mai ki mui ki tokotaha ʻene kau foueti. Kei maʻu pē ʻAfasi e pulu, fute atu mai tokotaha kau foueti ko ʻAfasi, kei futefute atu pē, kei futefute atu pē timi, tokotaha ko ʻene kau foueti timi ʻAfasi, ʻalu atu taimi ni, mate taimi ni, loto laine mita 10 e Sila. Laku mai ki tuʻa, haʻu kia Falatau, ʻaka fakatoa Falatau ki mui ka nau tuli atu ki ai kae tauteaʻi e fakamaau e timi Sila. Tauteaʻi e fakamaau e timi Sila ko hono fakafaingataʻaʻia e tangata ko eni ʻaka. Nounou atu ki he mata tolu kia Taufa. Taufa kei fute atu pē ʻa Taufa, kei fute atu pē ʻa Taufa. Toe mita 1 taimi ni ki he laine tataʻo e Sila. Hafe ko ia e ʻAfasi feinga tami pē kae huʻi atu. ʻOsi vave ʻaupito ʻalu mai ki he tauhoa ia ko ia Sila, tuku foʻi ki lalo. Toe ʻoange he fakamaau mo e faingamālie ki ʻAfasi. Toe ʻoange he fakamaau mo e faingamālie ki ʻAfasi. Toe tauteaʻi e fakamaau ʻa e Sila. Tepi vave pē ʻa Semisi Falatau mai timi ko ia ʻa ʻAfasi. Tūʻulu atu ki, taliʻi mai he tokoua, tuku foʻi ki lalo. ʻAsi mai pulu ki tuʻa. Toʻo atu e tokotaha timi ko ʻAfasi, mate atu mai ki loto. Loto kolo tonu eni fakahoko ai ʻa e ʻohokai ʻAfasi. Haʻu ki tuʻa kia Hui. Tolongi nounou mai Hui ki heʻene pelekau fika fitu kia Pulusi Folau. Fute atu ʻa Folau, mate atu e toe pick and go atu mo e tokotaha ʻene kau foueti. Kau foueti ko ia ʻAfasi kei ʻohokai pē ʻAfasi. Tolongi atu ki tuʻa kia Falatau. Semisi Falatau, fute, fute atu ʻa Falatau, ka vave ʻaupito ʻalu mai ki he tauhoa Sila. Kei maʻu pē ʻAfasi e pulu he taimi ni. Ui mai ʻAfasi ʻene kau foueti ke nau ʻoho fakafoueti. Mate atu, pick and go atu mo e tokotaha. Toe mita 1 taimi ni, hafe mai kia Hui. Nounou mai ki he tokotaha ʻene foueti kae taliʻi fefeka ia ʻe he hū ʻa Talifaki e Sila. Feinga Sila kae ʻasi e pulu. Kei maʻu pē ʻAfasi e pulu taimi ni. ʻAsi mai pulu pea mo e pelekau fika fitu ʻAfasi. Fute, fute atu Pulusi Folau, Pulusi Folau. Toe mita 1 taimi ni ki he laine tataʻo e Sila. Kei maʻu pē, kei hangē ko e ʻalu atu ʻa e tauhoa toe vave mai mo e tifeni. Kae pehē fakamaau knock on ia ʻAfasi. Toe mole e faingamālie ʻo ʻAfasi. Tau mālie moʻoni. Tau ko eni taimi tatau tokoto ʻi loto ʻa Tevis Tausala, timi ko ia ʻa Sila. Feinga ʻAfasi ke ngāueʻaki ʻenau kau foueti pauni mamafa. Toe taimi tatau toe hangē mai e tēkolo ia Sila, ʻa ia ʻene fefeka mo ʻene toe ngaʻunu mai ki muʻa ʻenau kau tauhoa ko e timi Sila. Kiʻi taʻofi fakataimi e vaʻinga. Hangē kiate au fakaʻilonga mai fakamaau ia mei loto ke fetongi mai ʻa Tevisi ki tuʻa. Tokoto atu ki loto, tokotaha ko Talifaki ko ia ʻa ʻAfasi. ʻA ia tau talavou ko eni ko Funaki. Sikalamu eni pulu ia ʻa e Sila. Sikalamu ko eni ʻi he mita 5 ko ia ki he laine tatau. Talitali lelei atu kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei tuʻapuleʻanga, ko e tuʻunga eni kuo aʻu ki ai e ʻakapulu hotau fonua ʻi he feʻauhi fakakalapu. ʻOsi kamata ke ngaʻunu atu e mālie fakakalapu ke ofiofi atu ki he tuʻunga ko ia ʻoku aʻu ki ai e mālie feʻauhi ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Pea ko ia ai ʻoku tau fakamālō ai ki he malava ko eni ʻe Paula Moimoi Lātū pea mo e YouTube ke fakamafola hangatonu atu e vaʻinga ko eni mei Paʻake Teufaiva ʻa hono kuata ki he feʻauhi ko ia ʻa e vahenga Tongatapu. ʻA ia ko e semifainolo, ʻosi mahino e ongo timi ʻe ua naʻa tali e semifainolo. Toloa Old Boy pea mo e timi ko ia ʻa e Hateho Spartan. Ka ko e toe eni e ongo timi ʻe ua ke na hū atu ki he foʻi sea ko ia ʻe ua ʻoku toe. ʻA ia fuhuʻi e fasi pea mo e Silapelua e sea ʻe taha. Pea toki tau lahi leva Hihifo pea mo e timi ko ia Kolomotuʻa ki he sea fakaʻosi. Kae kehe, hū e sikalamu, teke lele mai e timi ʻa Fasi e sikalamu ko eni. Tūʻulu atu ki he tokotaha laine tataʻo, kae pehē e fakamaau. Nau foki pē nautolu ʻo sikalamu. Ngalingali ko e foʻi mahafu tau ena Fasi ki he foʻi sikalamu ko eni. Vave ʻaupito hono hanga ʻe Fasi ʻo teke lele atu e sikalamu ko eni ʻa e sila. Mālohi pea oma. Holomui atu e sila ki mui. Mole mai e pulu ko eni ki Fasi. Nau sikalamu ko eni, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e sila. Pulu ia ʻa Fasi. Taimi tatau mahalo kuo tangataʻi pē taimi. Fasi Maʻufanga mo e Silapelua. Talu foki e tuʻu ʻa e hisitōlia ʻa e ʻakapulu, ʻoku teʻeki ke ulungia e sila ʻi Fasi ʻi ha semifainolo, pe ko ha kuata fainolo. Mahalo ko e feinga ena ʻa Fasi ke lapaʻi e foʻi hisitōlia ko ia. ʻAi ke hū e sikalamu, lī e pulu ki loto e hafe ko ia ʻa Fasi. Puke pē Fasi e pulu ʻi loto ka nau ʻosi, ʻoange fakamaau e tautea ki Fasi. Vale ʻa Mafoa mahalo ko e offside. Toʻo pē fika valu ko ia ʻa Fasi. Feinga futi atu mo ia ki muʻa ka tali lelei pē poʻi foʻi vaea ki lalo ka tautea e fakamaau ʻa Vaea, Valea, tepi vave pē ʻa Fasi, ʻalu atu kia Hui. Nounou mai ki heʻene senitā, futi atu e senitā. Manu Lefai, mata atu e loto kolo tonu, mata atu e loto kolo tonu. Feinga mai Fasi. Fakatātā mai taimi ni Fasi e pulu. Feinga toʻo atu e hafe ko ia ʻa Fasi ka homo e pulu ki muʻa. Loto kolo tonu. Hafe talifaki ʻa Fasi. Heimuli Fīnau. ʻA kātaki, Kulī Filimoehala. Kulī Filimoehala. Hafe talifaki ʻa Fasi. Ko ia ni naʻe knock on ko eni. Nau toe sikalamu eni loto kolo tonu, pulu ia ʻa e sila. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Fasi he taimi ni. Taimi tatau ʻi ai fetongi ki he timi ʻa e sila. Hū atu ʻa Teisina Mataʻu fetongi mai mo Topiase ʻAhia ʻi he matatolu. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻIlonga pē toki hū atu mahalo ʻa Mataʻu, kiʻi fefeka ʻa e hū mai ko ia e timi ʻa e sila he taimi ni. ʻA ia ko ʻeku lau ʻanenai, ko e hisitōlia ʻa e ongo timi ko eni, teʻeki ai ke ulungia toko taha e sila ʻi Fasi ʻi ha semi pe ko ha kuata fainolo. Mahalo naʻa toki feinga eni ʻa Fasi ke lapaʻi e leva e hisitōlia ko eni, ʻi he taimi tatau kei taki pē sila. Kei taki e sila ko e 21 ki he 17. Lī e pulu ki loto. Feinga Fasi ke nau teke lele mai ka kuo ʻasi mai pulu tafaʻaki ko ia e sila. Toʻo mai ʻe Taniela Naʻa mai e sila. Valea Mafoa, mono atu ki tuʻa kia Samu Fiefia, ʻano ʻakahi fakafoki mai ʻa Samu Fiefia ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fasi. ʻOsi talitali lelei atu e kapakau ia ʻa Fasi. Saiti atu e kapakau ʻa Fasi. Kei futefute mai kiʻi siana siʻisiʻi eni ka futefute mai pē. Toki mate mai loto laine mita ʻe 22. Feinga atu ʻa Fasi ke fakatātā mai pulu. Haʻu ki heʻena kau fōueti, nounou atu ki he tokotaha ʻena kau fōueti ka vave ʻaupito atu ki he tauhoa e sila, tali fefeka tuku foki ki lalo. Loto laine mita ʻe 22 eni e sila ʻoku ʻi ai e vaʻinga taimi ni. Toe ʻoange he fakamaau mo e faingamālie ki he timi ko ia ʻa Fasi. Hala ʻe ua, futi atu ki loto. Tauteaʻi e fakamaau ia matatolu ko ia e sila. Sene Malimali. Tepi vave pē hala ʻe ua. Mono ʻi mai kia Teisina ki heʻene sekeni. Saiti atu ʻa Teisina. Kei futi atu ʻa Teisina ka tali e toko tolu tuku foki ki lalo. Kei maʻu pē Fasi. Filimoehala, haʻu ki heʻene pelekau fika fitu kia Pulusi Folau. Mate fai, toe mita 15 ki he laine tataʻo ko ia e sila. Nounou atu ki he tokotaha e kau fōueti, futi atu pē, kei futi atu pē ki foʻi siana. Hangē ko e kapakau ʻene timi ʻa Fasi, kei maʻu pē Fasi. Toe fakafoki mai ki mui. Haʻu ki heʻene kapakau kia Falatau. Futi atu ʻa Falatau, ka feinga sila ke nau puke tuʻu ʻi ʻolunga. Futi atu pē ʻa Falatau, puke tuʻu ia he sila ʻi ʻolunga ki he kapakau ko eni ʻa Fasi ko eni, ʻa ia ʻene maʻamaʻa ʻana ia pea mo ʻene ʻalu atu māʻolunga, fuaʻi mai pē ia he kau fōueti sila ʻi ʻolunga, puke tuʻu ai. Toe pē taimi ni ʻa e miniti ʻe 5 pea lava e taimi kakato. Kei lolololo pē Fasi e vaʻinga tafaʻaki ko ia e sila. ʻAisake Falatau. Feinga hū atu ki talavou, ʻa ʻene siʻisiʻi pea mo ʻene toe feinga lele māʻolunga atu ai ia. Fuaʻi mai pē he kau fōueti e sila kae kehe. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻa Fasi ʻoku sai ʻaupito ʻenau sikalamu. Nau feinga ke nau kaihaʻasi e pulu ko eni he sikalamu. Valea Mafoa. ʻOsi tuʻu mai pē mei mui ʻa Lie pulu ki loto. Tekelele mai ʻa e fasi, vilo e sikalamu ia. Tauteaʻi e fakamaau ia e timi ko ia Sila ko hono holoki e sikalamu. Semisi Faletau, Tuʻuluata Faletau. Toe tauteaʻi e fakamaau ʻa e timi Sila ko e ʻikai ke holomui ki he laine mita 10. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo fasi. Kamata tepi vave ʻa Taufa, mata tolu ko ia ʻa fasi. Ko e tuʻu tonu ke hanga ʻe fasi ʻo sikalamuʻi eni. ʻOku sai ʻaupito ʻenau sikalamu. Taimi tatau Mate ʻi loto pea mo Timote Pelekau fika fitu ko ia ʻa e Sila. Lolotonga ko ia sai sikalamu ʻa fasi nau hohaʻa nautolu ke nau tepi e pulu. ʻOsi ko ʻoku fuʻu sai ʻaupito e ngaʻunu mai ki muʻa tau hoa ia Sila. Ko ʻenau feinga ko e kaihaʻasi e pulu. Kātaki mo fakaofi mai ki he lau ko e siteni e taimi ni. Fetongi ki he timi ko ia fasi. Hū atu mo e fuʻu siana lahi ʻe taha ki loto. ʻIkai ke ʻasi e talavou ko eni ʻi he lisi. Ka ko e talavou ko eni ko Matoto hū atu ki loto. Mata tolu mai timi ko ia fasi. Tepi vave pē ʻa fasi, tūʻulu atu pē mo ʻenau mata tolu. Futi atu pē ʻa fasi, aʻu atu ki he laine taʻotaʻo ka hilifakia pē ʻi ʻolunga. Kei hilifakia pē ʻi ʻolunga. ʻOsi pukeʻi pē masi fasi e pulu, ʻilonga ʻaupito. Kae toe holo pē ʻi ʻolunga heʻenau kau tama pē ko ē ʻanautolu. Sikalamu pulu ʻa fasi. Sikalamu pulu ʻa fasi. Mālie ʻaupito ko e feinga mālohi eni ʻa Sila. Meimei miniti ʻe 10 fakaʻosi, mo e nofonofo pē vaʻinga ia konga kelekele ko ē ʻa Sila. ʻOhoʻoho kai pē ʻa fasi, teʻeki pē ke aʻu. Fiemaʻu pē fasi, foʻi tataʻo pē, foʻi tataʻo pē fiemaʻu ʻe fasi. Foʻi tataʻo pē fiemaʻu ʻe fasi. Sikalamu fakaʻosi, ko e sikalamu eni pulu ʻa fasi. Mahalo ʻoku toe ha miniti ʻe 3 pe miniti ʻe 2 pea lava taimi kakato. Fiemaʻu pē fasi e foʻi tataʻo ka nau ikuna. Hū e sikalamu. Lie pulu ki loto. ʻAsi mai pulu. Tekelele mai Sila. Tekelele mai Sila e sikalamu ko eni, mole pulu ʻe Sila. ʻOange fakamaau e faingamālie Sila. Toʻo mai e Teisina Mataʻu, fute mai mo ia ki muʻa he mita naʻe 15. Kei maʻu pē he timi ko ē Sila e pulu. Valea Mafoa. Kiʻi feinga fakafōueti e timi ko ē Sila. ʻAlu atu ki loto ki heʻene fesi kia Tufui. ʻAkahi mai Tufui. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Toe ʻalu atu foʻou e ʻateki ko ia ʻa fasi. Toe ʻalu atu foʻou ʻa fasi. Mahalo naʻa ko e faingamālie fakaʻosi pē ena ʻa fasi ʻi he tau ko eni. Toe pē ʻa e miniti, lau, tātāʻi pē mahalo taimi, mahalo toe pē ʻa e miniti ʻe 1 e taimi ni. Laine ʻauti pulu ʻa fasi. Taufa ke lie pulu ki loto maʻa fasi. Tolonga atu e Taufa. Tepi ifo e tokotaha ʻene timi. Tautea free kick e fakamaau e timi ko ē Sila ko hono tāpuni e kepi e laine ʻauti. Nounou ʻi mai ʻa Teisina ke nau sekeni ka ʻosi aʻu mai ki he tau hoa e Sila kei futefute atu pē ʻa Teisina. Mate e taimi ni ki he velaine, loto laine, mita 22, toʻo mai e pelekau ko ē ʻa fasi, kei lele pē pelekau ko ē ʻa fasi, hala ʻe ua. Mate e taimi ni, toe miniti ʻe 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Sila. ʻAsi mai pē tokotaha timi ʻa fasi, nounou ʻi atu. ʻAlu atu ki muʻa ka taliʻi mai he toko ua ka tauteaʻi ai he fakamaau ia e timi ko ia ʻa fasi ko e toi. Toe mole e faingamālie ko ia ʻa fasi. Fuʻu vekeveke pē ongo tama fasi ke na lele mo e pulu. ʻAlu atu lōua naua ia. ʻAlu atu naua ka ʻikai ke mono ia he hafe ke tokotaha ko ia ʻi muʻa. Toe ʻoange ke masiʻi mui ʻo toi ai naua, mole e faingamālie ʻa fasi. ʻAkahi mai ʻa Sila toe foki mai vaʻinga ki he tafaʻaki ko ia ʻa fasi. Ngalingali naʻa ko e lava ai pē ʻa e faingamālie ʻa fasi, feinga mālohi eni ʻa Sila, pulu ia ʻa Sila, Fiteola Tuʻifua, huka talifaki ʻa Sila ke lie pulu ki loto. ʻOhoʻoho kai pē ʻa fasi, ʻikai pē ke aʻu. Toe mole ʻenau faingamālie. Kae kehe, laine ʻauti ʻe Sila, loto laine mita 10 kuo fasi. Feinga fasi ke nau fakafekiki e pulu laine ʻauti ko eni. Tolonga mai ki loto ʻe Fitiola. Toʻo lelei foki ʻenau hoa. Monoʻi mai kia Valea Mafoa. Haʻu kia Tufui Vea. Hangatonu mai Tufui ʻe hono hoa. Toe paasi mai ki mui kia Valea Mafoa. ʻAka fakatoa Valea ki mui. ʻOsi talitali lelei mai e kapakau ia fasi. Kiʻi feinga side step e kapakau fasi. Haʻu mai e kapakau fasi. Kei lele pē toko ua, toko tolu. Toki tali fefeka atu. Breakaway ko ia ʻa e Sila, tuku foki ki lalo. Manulēfai, feinga tamiloi pē ʻa Manulēfai kae hū atu ki loto. ʻOsi vave ʻaupito e ngaʻunu mai ʻetau hoa ʻe Sila, tautea e fakamaau ʻe Sila ka offside. Tepi vave pē ʻa Manulēfai. Hangatonuʻi mai, ʻosi ʻalu atu e toko tolu ʻe Sila, taliʻi, tuku foki ki lalo. Loto laine 22 eni, hafe ko Filimoehala, ʻalu atu. Paasi ko e paasi lelei eni, toʻo mai e tokotaha e timi ko ia fasi. Feinga mai Sila ke nau kahe ʻasi ka ʻoku kei maʻu pē ʻe fasi e pulu. Tolonga ki tuʻa. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi hifo ʻe Sila ia e timi ko ia fasi ka tauteaʻi e fakamaau. ʻIno ke fotu. Kae kehe tepi vave pē timi ko ia fasi. Haʻu pē mai e tokotaha ʻosi foaʻi atu pē ʻi ʻolunga. Kei maʻu pē fasi e pulu. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo fasi he taimi ni. Filimoehala feinga fakaʻataʻatā mai e pulu. Laku mai ki tuʻa kia Bruce Folau, ki heʻene breakaway fika 7. Bruce Folau, kei lele pē Bruce Folau. Kei lele pē Bruce Folau. Toki haʻaki atu ki he loto laine mita 10 ko e Sila. Toʻo atu ia he tokotaha timi ko ia fasi. Halaʻeua. Fute atu mo Halaʻeua. Fute, fute, kei fute atu pē Halaʻeua. ʻOsi puke tuʻu he timi ʻe Sila ʻi ʻolunga. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ko ia fasi. Haʻu ki he tokotaha ʻene kau tautuaʻa, feinga saiti mai ki loto. Monoʻi mai kia Matoto ki heʻene mata tolu, lahi ko eni ko Matoto. Nounou ʻia te Matoto ki he tokotaha ʻene kau fōueti. Fute atu, mate atu ki loto. Loto kolo tonu eni ki konga kelekele Sila. ʻAlu atu kia Taufa kae homo pulu ki mui meia Taufa. Sokaʻi mai Sila, maʻu mai tokotaha timi Sila, motu mānoa mai. Kei lele hua pē Sila. Toki maʻu lelei mai he tokotaha timi ʻa fasi ki loto laine mita 22 ko e Sila. ʻA fasi. Toʻo mai Valea Mafoa, Valea Mafoa ki he loto laine tataʻo. Silaʻi ai pē vaʻinga ko ia ʻaho ni. Mei he hafe ko ia Sila, Valea Mafoa. ʻIkai pē ke lava e timi ko ia ʻa fasi ʻo huhuʻi honau pōpula ki he timi ko ia ʻa e Sila Pelu Ua ʻi he kuata fainolo ʻo e feʻauhi ʻa e vāhenga Tongatapu. ʻI he feʻauhi fakapulu naʻe ikuna ia ʻe he timi ʻa fasi. ʻA ko e foki pē ko eni ki he feʻauhi tau nokauti. ʻIkai pē ke lava e fasi. 26 e timi ko ia Sila. 26 ki he 17. 26 ki he 17. ʻI taʻofi e fakamaau e vaʻinga. Kaveka, kaveka ko eni, ʻoatu mai ni. Ē? Ē, se ke te kona ni ē. Pea ko e fakaʻilonga atu pē mei tuʻa ko e lava e taimi kakato ko e ʻosi meʻa ka ko eni ko e ʻosi e taimi. Tūfuivea ʻAkahi ʻalu atu māʻolunga hū. Ngaʻunu ʻAkahi e timi ʻa fasi ʻo 28. ʻA e Sila Pelu Ua ki he 17 ʻa fasi. Pea ko e lava kakato ia ʻa e tau ko ē ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ʻalu atu ai e Sila he taimi ni. Talitali ki he semi final. Talitali ki he kuata hono ua toki mahino ai. Ko fē te tau mo Toloa, pea ko fē tau mo Spartan. ʻAi ke he, talitali pē ki he tau lahi ko ia ʻaho. pea ko e fokotuʻutuʻu foki ko eni ʻoku hangē ko e fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e feʻauhi Supa. ʻA ia ko e ongo timi eni ko ē ʻo e fika 3, 4, 5, 6. Ko nautolu eni ʻoku nau semifainolo ko eni ke na toki ʻalu atu ki he grand semifainolo ko ia pea mo e ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ʻoku kiʻi mālōlō ki he tafaʻaki ʻo talitali ʻa e ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ko e fika ʻuluaki foki ʻe ʻosi ko ia e takai, ko e timi ko ia ʻa Toloa. Ko ia ʻoku fika ʻuluaki, fika ua leva ʻa e timi ko ia ʻa e Spartan mei Haʻateiho. Pea ko naua ʻoku na mālōlō he uike ni ʻo talitali mai ko hai ʻe mālohi he ongo tau ko eni ʻe hū atu ko ia ki heʻena semifainolo ia. ʻA ia kuo lava e kuata ʻe taha, ʻa ia kuo ikuna ia he timi ko ia Silapelua. ʻA ia ʻoku mahino eni ʻe hū e Silapelua ki he semifainolo. Hū e Silapelua ki he semifainolo, ka ko e meʻa eni ʻoku toe, ko e mālohi mo e kai lahi ʻe ʻalu ia ki he fika ua. Ko e mālohi mo e kai siʻisiʻi ʻe ʻalu ia ki he fika ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e tuʻu ko ia ʻa e semifainolo ko eni, ʻa e feʻauhi ko ia ʻa e ʻakapulu, ʻa e feʻauhi ko eni ʻa Tongatapu he taimi ni. Mahino ʻaupito foki e tuʻu ko ē he taimi ni, ko e development, ʻosi mahino ʻe hū atu ai, fainolo ai ʻa Hihifo ia mo e Malisi, ko e feʻauhi ko ē senior, mahino eni ʻe hū atu ʻa Ngeleʻia pea mo Malapo, ʻo naua fainolo ko ia ʻi he feʻauhi ko ia ʻa e senior. Ka ko e toe eni ʻetau feʻauhi ko ē development, ʻe mahino ia he ʻaho ni, pea mahino leva semifainolo. Timi ko ē ʻa Kolomotuʻa ʻoku vaʻinga ʻi he ʻaho ni, ko e ongo matatolu ko Moala Via pea mo Viliami Paletuʻa, huka Taliaitaufa. Ko e ongo hua ko Pōsesi Leʻota pea mo Hau Tāfolo. Ko e ongo pelekauei ko Pasi Uhi mo Manase Tufui. Fika valu leva ʻa ʻAleki Taka. Ko e haafe, ko e kapiteni ai pē ia ko Feleti Fifita. Fesi ʻa Toni Fusimālohi, sekeni ʻa Melevini ʻAtoa, senitā Semisi Tei. Ko e ongo kapakau ko Puamau Paletuʻa pea mo Tino Poʻoi, pea leʻo kolo ʻa ʻInoke Tufui. Sea tali lavea Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Joe Faupula, ʻUnaloto Suli, Pōhiva Pongi, Falemaka Fihaki, Palama Fotukava, Paea Tapuʻosi, Sione Talanoa, pea mo ʻAisea Motuliki. Ko e pule ko ē timi ʻa Kolomotuʻa, ko Tēvita Puloka, ko e faiako, ko Kutusi Fielea, pea ko e tokoni faiako, ko Nāsili Likiliki, ʻEva Mafi, pea mo Liueli Fusimālohi. Kae kehe ko e timi ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku vaʻinga ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku nau ʻosi loto malaʻe nautolu he taimi ni, teunga angamaheni pē ko ia ʻo Kolomotuʻa, ko e lanu kulokula mo e hinehina matohitohi ʻa e teunga ko ia ʻo Kolomotuʻa. Teunga ʻo Hihifo ai pē, ko e angamaheni ai pē, lanu ʻuliʻuli mo e hinehina, ko e timi ʻa Hihifo he taimi ni kuo nau tōtō mai ʻo fakaʻapaʻapa, ʻi muʻa pē heʻenau kau poupou ʻi heni he grandstand. Taki mai ia ʻe heʻenau kapiteni, ko e kapiteni ko ē ʻa e timi ʻa Hihifo ki he ʻaho ni ko Senituli Lave. Ka ko e timi ko ē ʻa Hihifo ʻoku vaʻinga he ʻaho ni, ko e ongo matatolu ko Hosea Toto pea mo Sione Tutone, huka Maliu Maʻasi. Ongo hua ko Sione Mafi pea mo Tēvita Hehau. Ko e ongo pelekauei ko Tuialo Maʻasi mo Uepi Lātū, fika valu ʻa Brian Manumanu. Ko e haafe ko Atonio Vito, fesi ʻa Lātū Langi, sekeni ʻa Saula Maʻasi, senitā mo e kapiteni ko Senituli Lave. Ko e ongo kapakau ko Hingano Maʻasi pea mo ʻEpati Savieti, pea leʻo kolo ʻa Toni ʻAhoafi. Sea tali lavea Hihifo he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmanaki Tākai, Vili Longani, Heuli Ponove, Tēvita Pinomi, Fetuʻu Fīnau, Heamase Kona pea mo Maka Pongi mo Samuela Mafileʻo. Pule timi ko ia ʻa Hihifo ko Andre Manu, faiako ʻAlamoni Liavaʻa pea ko e tokoni faiako ko Sinito Maʻafu. Ko e ongo timi eni kuo nau ʻi loto malaʻe he taimi ni, ʻe ngali maluʻi mai e timi ʻa Hihifo e tafaʻaki kolo. Maluʻi atu e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻi he tafaʻaki ko ē ki ʻuta, ʻe maluʻi atu e Kolomotuʻa. Fakamaau ko ia te ne tokangaʻi e tau lahi ʻaho ni ko Moʻunga Vea. Fakamaau ia te ne tokangaʻi e tau lahi ʻaho ni, pea ko ia ko e teuteu ai pē ke kick off ʻa e vaʻinga. Kick off ʻa Hihifo mei he tafaʻaki kolo. ʻOsi pulu eni ʻoku ʻia Lātū Langi. Fesi ia ʻa Hihifo, teuteu ke ne fai ʻa e tolopu kick off ke kamata vaʻinga. Ko e tolopu mei he tafaʻaki fakatokelau ki he tonga. Hanga ia tokoto ʻa Teufaiva, tolopu māʻolunga ʻaupito mai ʻe Lātū. Aʻu pē ki he mita 10, ofi ʻaupito ki he laine ʻauti, puna hake ki ai Kolomotuʻa, nau tuku hifo e pulu ki heʻenau fōueti, ka kuo pehē fakamaau, naʻe ʻikai knock on. Naʻe ʻikai knock on ʻi he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, heʻenau feinga ke hapo e pulu mei he kick off. Hangē kiate au ko Sione Mafi, kātaki ko Pōsesi. Leota. Ko ʻenau hū ua ko ē naʻe puna ki he pulu. Kae kehe, faingamālie pē ʻuluaki sikalamu ʻi he ʻuluaki miniti ai pē ʻi he veʻe laine mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, veʻe laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Pulu ia ʻa Feleti. Pulu ia ʻa Atonio Vito. Atonio lī pulu ki loto, toʻo ʻe Manumanu. Tolongi hangatonu ki heʻene tautaʻa, toʻo pulu mafua, toki toʻo mai ʻe Saula, Maʻasi. Paasi atu ki heʻene kapiteni. Hū hake senitā, kapiteni. Fale tokolahi hake ki ai pea mo e leʻo kolo kae taliʻi. ʻAhoafi. Kei fute mai pē ʻAhoafi he veʻe laine halfway. Kei maʻu pē Hihifo e pulu ka kuo vave ʻaupito hono ʻuluaki mai Kolomotuʻa e pulu. ʻO tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Hihifo. ʻOsi ʻi ai e faingamālie Kolomotuʻa ke nau hanga ʻo toʻo e pulu mei he ʻuluaki ko ia. Kei puke pulu ia ʻe he leʻo kolo ʻe Toni ʻAhoafi, ʻo tautea ʻe he fakamaau ʻa Hihifo. Tautea ko eni he veʻe laine halfway pē, tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toni ʻAhoafi, ko Toni Fusimālohi eni, kuo ʻosi ʻi ai, ngalingali pē te nau feinga ke ʻaka ai pē mei ai. Ka ko e vaʻinga ko eni ko e mālohi pē mo e foʻi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ia ko e feinga ki he laine tataʻo, ki he lahe tataʻo mo e ngaahi alā meʻa pehē, ko e mālohi, ko e meʻa mahuʻinga pē ia ʻi he play-off ko eni ʻo e feʻauhi ko ia ʻa e kalasi Premier. Toni Fusimālohi, fokotuʻu e pulu. Kiʻi ʻova mai ki he laine halfway pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. Havilivili mālohi e havilivili ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Hangē ʻoku kiʻi angiangi mei he hahake. Meimei tokelau hahake e angi mai e matangi. Pea hangē ʻoku ʻaka ʻa Toni ki he matangi. Kae kehe, fokotuʻu e pulu ʻe Toni, kiʻi meimei fakatokoto pē, holomui mai ʻo mānava atu. Manga atu e taimi ni ʻa Toni, ʻalu atu ʻakahi, tō loto atu pē, ʻalu atu, ʻalu atu pē pulu, maʻu pē lalahi, kae ʻikai ke maʻu e hangatonu. Kei tuʻu maʻu pē kai Tauʻakinoa. Kei Tauʻakinoa ai pē ʻa e kai he play-off hono ua ko ia ʻo e feʻauhi Premier. Hihifo eni mei honau laine mita 22, ʻenau tolopu kick-off mei ai, Lātūlangi, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Maaka mai, sio holo ki he tafaʻaki, tolopu māʻolunga ʻaupito mai ʻa Lātū, haʻu māʻolunga, haʻu ki he laine halfway, ʻosi talitali atu mei ai ʻa Posesi, Leota, hapo ʻikai ke ne maʻu lelei, toʻo e pulu ia mafua hake, toʻo hake ia ʻe aʻu mai ki he fōueti ko ia ʻa Hihifo, nau toʻo ʻenautolu e pulu he taimi ni. Nau fute mai mo e pulu, haʻu ʻenau molo, molo mai ʻo mate mai ki he laine mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, toʻo ʻe hafe, tolongi, tolongi lōloa ki mui ki heʻenau tautoʻa, kiʻi fakatokolahi ʻa ʻAhoafi, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatō. ʻOsi puna hake ki ai e kapakau kiko ko ia ʻa Kolomotuʻa. Feinga ke ne hapo e pulu, kae ʻikai ke ne maʻu lelei, tō hifo e pulu, ka kuo pehē ʻe he fakamaau naʻe ʻi ai e knock on pea offside ʻa Kolomotuʻa. Vaʻinga offside ʻa Kolomotuʻa, tautea ia ʻe he fakamaau. ʻI he tafaʻaki kiko ia ʻe malaʻe, laine mita 22 pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻI he tafaʻaki kiko ʻe malaʻe. Ngali fili ai pē ʻa Hihifo ke nau ʻaka. Fili ai pē ʻa Hihifo ke nau ʻaka. ʻUluaki faingamālie eni ʻo Hihifo ki he kolo. Ko e ʻaka ʻe fakahoko pē ia ʻe Lātūlangi. Fesi ko ia ʻa Hihifo. Fakamālō lahi pē foki heni kia Tevita Puloka, pea mo e Puloka Construction. Kae ʻumaʻā foki ʻa Peseti Maʻafu mo e matātahi Likuʻalofa. Ko Sione Tapu pea mo e Tapu Poultry Farm mei ʻUtulau. Frank Mateo pea mo e Frank Enterprises. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Jones Industries pea mo e Herbs Hardware. Jones Industries ʻi Tofoa, Herbs Hardware ʻi loto Nukuʻalofa. Faingamālie, Lātūlangi. Maʻa Hihifo, mita ʻe 22, tafaʻaki ko ē malaʻe. Fokotuʻu e pulu, kau mo e matangi e ʻaka ʻa Lātū. ʻAkahi māʻolunga mai Lātū, haʻu māʻolunga, maʻu pē lalahi, kae ʻikai ke hangatonu, kiʻi afe leka pē mei he pou, kei tuʻu maʻu pē kai. Kei tuʻu maʻu pē kai Tauʻakinoa. Laine mita 22 ena Kolomotuʻa. Teʻeki ke u laveʻi pe naʻe ʻosi tepi. ʻIkai. Teʻeki ai ke tepi e pulu, foki ki mui. Laine mita 22 Kolomotuʻa, ʻe tepi mai meia Kolomotuʻa, tolopu, 25, tolopu māʻolunga atu ʻe Toni. ʻAlu atu e tafaʻaki ko ʻAlifo lelei pē, sitali tali atu mei ai hafe ko ia Hihifo. Tolongi mai ki heʻene leʻo kolo kia ʻAhoafi, ʻakahi mālō mai ʻAhoafi. Aʻu e pulu ʻo tō loto mita 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa, teka ai ki he laini tataʻo. Teka ki he laini tataʻo. ʻAlu atu ʻo hapoʻi pē ʻe Toni ʻo ʻaute pē ki tuʻa ʻi he laini mate. Foki mai pulu ki muʻa ki he mita 22. Foki mai pulu ki he mita 22, ʻe tolopu 22 mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu ai pē ia he tafaʻaki kiko. ʻAlu hake, hapo lelei pē ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Hingano Maʻasi. Hingano, paasi mai ki loto ki heʻene hafe kia ʻAtonio. ʻAtonio, toe ʻakahi mai, hapo lelei atu pē ia ʻe Tino Poʻoi. Fakafoki ʻe Tino ki loto kia Toni. ʻAkahi mai Toni ki he laine ko eni kae ʻova ia ki tuʻa. ʻO toe foki ai ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka ai ʻa Toni. Toni Fusimālohi. Toe foki ki he mita 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Foki ki he mita 22 pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE laini ʻauti ai ʻa Hihifo. ʻUluaki laini ʻauti eni, ko e pulu ia ʻa Maliu Maʻasi, maʻa Hihifo. Laini ʻauti kakato pē. Tolongi lōloa ʻe laʻe ki mui. Tepi Hihifo, toʻo atu e pulu ʻe Hosea Toto, Hosea, manga atu, mate hifo ki lalo. Toʻo mai pulu, monoʻi nounou mai pē kia Maʻasi, ʻa e hū hangatonu atu. Loto mita 22 ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Hangē kiate au ʻoku ʻuaki e pulu ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAsi mai pulu ʻe tafaʻaki ko eni, meimei faʻo paasi, ka kei maʻu pē Kolomotuʻa. Foki atu ki mui, hū mai pē mo ʻenau hū ua ko ia ko Hau, Tāfolo, taliʻi mai pē ʻa Hau ki tuʻa, ʻo Hau ʻauti mai ki tuʻa ʻi he mita 22 pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻI fakatokanga pē fakamaau ki he timi ko ia Hihifo, kiʻi tahataha hifo pē ki lalo. ʻA e tēkolo pea tēkolo ʻaki, pea tēkolo kae ʻoua ʻe fakapā. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa Hihifo, mākaʻi mai pē ia ʻe Toni Fusimālohi. Mei he mita 22 pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. Meimei ofi ʻaupito ki he laine ʻene foʻi ʻaka, maʻu pē kelekele lelei. Hao ʻauti mai ki he laine halfway. ʻAuti mai ki he laine halfway, ʻa ia ʻe laini ʻauti ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Tali ai Taufa, huka ia ʻa Kolomotuʻa. Laini ʻauti kakato pē ʻa Kolomotuʻa. Lī atu ʻikai ke maʻu ia ha taha, tō pulu ia ʻi tuʻa ʻi he laini ʻauti. Mafuaha ke toki toʻo ia ʻe Tuialo. Tuku hifo ki lalo, ka kuo toe tautea ia he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. ʻIkai ke tukuange ʻa e tokotaha ʻoku ʻi ai e pulu he tēkolo. Tautea ko eni he laini halfway. Laini halfway, meimei loto mālie pē malaʻe. Pulu ia ʻoku ʻia ʻAtonio. Mākaʻi pē ʻAtonio, kae fakafoki mai pē ki mui kia Lātū. ʻAka laine mai. Hanga mai ki he laini ʻauti ko eni ʻe Grandstand. Manga mai ʻa Lātū, ʻakahi māʻolunga mai, haʻu e pulu ʻauti mai ʻi loto e mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Laini ʻauti Grandstand eni ʻoku laini ʻauti ai ʻa Hihifo. Faingamālie lelei eni ki Hihifo. Pulu ia ʻa Maliu. Laini ʻauti kakato pē. Puna hake ki ai. Tepi hifo e pulu ʻe Sione. Tuku hifo ai ki lalo. Aʻu ki he tautoʻa Lātū. Naʻe kiʻi helekosi ai pea mo Maʻasi. Saula Maʻasi. Taliʻi ai. Tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 22 ʻa Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAlu atu pē hono fafanga kinautolu ʻi he tafaʻaki ko ē ʻa ʻAtonio. Puaki ai, toʻo hake ʻe Saula. Feinga ke ne hū atu ki he loto fihi. Puke tuʻu mai ai, tuku hifo ki lalo. Tafaʻaki ko eni ʻAtonio, haʻu ke ne fesi kia Lātū, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatotolo ʻa Lātū. Holomui ki mui ʻa Tino. Tukuange pē pulu ʻalu ʻauti ki tuʻa. Naʻe kiʻi hanga ki mui kapakau ko ia Kolomotuʻa ke na taufetuli ki he pulu. Tino Poʻoi, kae ne tukuange pē pulu ʻalu ʻauti ki tuʻa. Ko ia ʻe laini ʻauti pē ʻa Kolomotuʻa. Laini ʻauti pē ʻa Kolomotuʻa he mita nai pē ʻe 8, ki honau laini tataʻo pē. Ka ko e laini ʻauti Grandstand eni, tuliki eni ki Santelu. Pulu ʻa Taliai, Taufa, huka ʻa Kolomotuʻa. Laini ʻauti kakato pē, puna hake ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki ʻalu ia ki mui ʻo toki tepiʻi hifo ai ʻe Posesi, ka kuo toe maʻu pē Hihifo ia e pulu, tokota atu pē Hihifo ia he mita 5. Laku mai ki he tafaʻaki blindside ko eni. ʻOhofi atu pē he fōueti ko ia ʻa Hihifo he taimi ni. Mita 5 pē ki he laini tataʻo ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻAtonio, tolongi lōloa hangatonu atu, ʻano lele ʻa Moala, Moala ʻe Hosea, Hosea Toto. ʻAlu atu he taimi ni ki loto, hangatonu ki he loto laine, loto kolo he taimi ni. ʻAtonio ki lotoʻā, Lātū, fesi eni ʻoku feinga ke hū atu, fesi ko ia ʻa Hihifo. Kei puke tuʻu mai pē Kolomotuʻa he mita 5 pē ka kuo ʻasi ʻa e pulu ia. Pea mo Maʻasi. Saula Maʻasi. Tataʻo ai pē ʻa Hihifo ia. Lolotonga pē ʻenau kiʻi fihi atu ʻanautolu ia he mita 5. ʻI he veʻe kolo. Kuo ʻasi mola hake pē pulu ia pea mo Saula Maʻasi. Aʻu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Siaosi, ʻo sio ki he foʻi tataʻo ko ia, Siaosi. Hū mālie ʻaupito foʻi hū ko eni ʻa Saula Maʻasi. Lolotonga ʻenau tuʻu ko ia puke tuʻu mai ko ia ʻe Kolomotuʻa ʻi ʻolunga, nau hanga ko ia nautolu ʻi ʻolunga. ʻAi kiʻi tō hifo ki lalo. Ko e kau ke anga atu nautolu fakasio e pulu ʻoku ʻosi lele tokotaha mai pē ʻatā ʻaupito mai. ʻO lele mai tataʻo he loto kolo. Mālie ʻaupito ʻa e foʻi hū ko ia ʻa e timi ʻa Hihifo. Ko e ʻikai ke ʻilo pe ko ha lēsoni pe ko e faingamālie pē ka ko e poini ʻoku lau he taimi ni lau ē. Ko ia. Potu ai ʻuluaki poini ko e 5 Hihifo ki he 0 Kolomotuʻa, toe ʻaka meia Lātū Langi. Lātū Langi te ne fai ʻaka. 5 Hihifo, teʻeki ai ke lau ki ai mo e ʻaka, ko e tataʻo loto kolo pē foki ia. Lātū fotu e pulu. Manga atu ʻa Kahe, ʻalu atu hū. ʻO ia ko ʻalu ake e kai ʻo Hihifo ʻo 7 ki he 0. 7 ʻa Hihifo, 0 ʻa Kolomotuʻa. Kamata ia e vaʻinga e tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻI he play-off hono ua eni. ʻI tokotokolahi pē ʻa Teufaiva ʻi he houa ni, mahino pē ko e ongo poupou pē ia ʻo e ongo timi. ʻO pē foki ngaahi kautaha ko eni, nau tokoni mai ki hono ʻoatu hangatonu e tau ko ia he ʻaho ni, Frank Enterprises, Puloka Construction, Likuʻalofa Beach Resort, Tapu Poultry, pea pehē foki ki he E.M. Jones. Toni Fusimālohi, tolopu kick off maʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu ki he mita 22, hapo mai ia ʻe ʻAhoafi, leleʻi mai ki muʻa, leleʻi mai, mate mai pē ki he mita 22 pē ʻa Hihifo pē, maʻu ʻe Hihifo e pulu he taimi ni, ʻAtonio, sio holo pe ko fē feituʻu ʻe paasi ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu, toe feinga hū atu pē fika, kuo vave ʻaupito hono ʻaofi atu ʻe Kolomotuʻa, toe tuku hifo pē meʻa tatau pē, veʻe mita 22 pē. Kei maʻu pē ʻe Hihifo e pulu, feinga ke tukuange atu e pulu ki mui. ʻAlu atu, tolongi hangatonu atu pē ki heʻenau fesi kia Lātū, ʻakahi māʻolunga mai Lātū. ʻAʻau e pulu, puna hake ki ai e hafe ko ia Kolomotuʻa pea mo e kapakau ko ia Hihifo, hangē naʻe kiʻi tō kovi e kapakau ko ia Hihifo. Maʻu ia ʻe Kolomotuʻa, kiʻi ʻakahi fakatō atu ki mui ʻe Feleti, fifita, ʻalu atu e pulu, teka atu pē ʻo ʻauti mai ia ki tuʻa, ʻi he mita 22. Hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, kiʻi tō kovi e kapakau ko ia ʻa Hihifo, ʻa ʻEpati Savieti, ʻo ne kiʻi tangutu pē ʻi loto malaʻe he taimi ni mahalo kiʻi ninimo. ʻO ne ngali faingamālie pē. ʻI heʻena puna ko ia pea mo e hafe ʻa Kolomotuʻa, Feleti. Ka ko e laine ʻauti ko eni ia he loto mita 22 ko ia ʻa Hihifo. Lī atu ki loto ʻe Saula, ʻe Maliu. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAsi mai pulu e tafaʻaki ko ia Kolomotuʻa. Lele atu e pulu pea mo Pasi, uhi. Pasi, tuku atu ki mui. Loto mita 22 eni mahalo ko e mita ʻe 15 ki he laine tataʻo ko ia Hihifo. Tafaʻaki laine ʻauti grandstand ni. ʻAsi e pulu pea mo Feleti. ʻAlu ki he tautoʻa kia Toni. Foki mai ki mui kia Taliai. Foueti eni ʻa Kolomotuʻa ni ʻalu atu pea mo e pulu. Hau tāfolo. Mapaki mai tafaʻaki ko eni ki he blind side. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo kei maʻu pē Kolomotuʻa. Feleti. Nounou atu pē ki heʻenau kau foueti pē. Pasi. Pampa ia atu e toko ua. ʻAlu atu ki he tautoʻa. Toni. Kiʻi helekosi loi pē kae feinga ke ne hū atu. Homo e pulu ia mei hono nima. Homo e pulu ia maʻu ia Hihifo. Laku ʻa Hihifo he taimi ni ʻo aʻu ki heʻenau kapakau ki kō kia Hingano Maʻasi. ʻAkahi fakatotolo mai ʻe Hingano. ʻAofi atu mei ai e kapakau tohema ko ia Kolomotuʻa Tino Poʻoi. Tafaʻaki kō. Tuku hifo ai ki lalo e laine halfway. Maʻu ʻe Kolomotuʻa e pulu he taimi ni. Toʻo hake ia ʻe Feleti. ʻAi eni kiʻi ʻakahi fakatotolo ka ʻoku ʻalu hangatonu pē pulu ia ʻi ʻolunga. Toʻo mai mei he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Nau kau foueti pē he taimi ni ʻoku nau ʻi ai e pulu. Kiʻi holomui mai ki mui ki he veʻe laine mita 10 pē ko ia Kolomotuʻa. Tafaʻaki malaʻe ki kō. Kau pē fakamaau ko e molo ko ia naʻe ʻikai ke maʻu ʻe Kolomotuʻa ʻenau pulu he molo ko ia. Mate molo. Teʻeki ai ke ʻasi pulu ki tuʻa, mole ai ʻa e pulu ko ia ki Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo ia, ʻi he mita ʻe 10 ʻo Kolomotuʻa, ʻi he tafaʻaki malaʻe ki kō. Tafaʻaki malaʻe ki kō. ʻEi, fetuʻutūʻani mālie ʻaupito pē ʻa e ongo timi ia, tatau pē foueti, pea mo e tautoʻa. Sikalamu ko eni ʻoku seti mai e tautoʻa ko ia ʻa Hihifo ʻi he tafaʻaki ko eni. Nau kiʻi seti mamaha pē. Lī pulu toʻo ia ʻe Manumanu, ʻalu he tafaʻaki blindside kick ʻo leleʻi atu, taliʻi he toko ua. Tuku hifo ai ki lalo, teʻeki ai ha taha ʻe aʻu atu ki ai e timi ko ia ʻa Hihifo ke toʻo pulu, ka ʻoku kei tāupe pē mei he siʻi tēkolo ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē Hihifo, tauteaʻi nautolu ʻa Kolomotuʻa. Teʻeki ai ke mita 10 ki mui ʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu ki he mita ʻe 22, tepiʻi, haʻu ki heʻenau matatolu, ʻalu atu ai, Hosea Toto, Hosea ʻalu atu mo e toko ua, toko tolu. Mate atu ki he mita 5, mei loto kolo eni ʻa Kolomotuʻa ka kuo teka atu e pulu ia. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa, veʻe kolo pē eni he loto kolo, maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Toʻo ia ʻe Feleti. Lakuʻi lōloa mai tafaʻaki ko eni, ʻano mangaʻi mai ai ʻe he senitā ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻe Semisi Tei. Ka ʻoku pehē fakamaau ko e tēkoloʻi mai pē ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻA e pehē fakamaau naʻe knock on ia. ʻA ia te nau fai nautolu e sikalamu ʻi loto. Kimuʻa ia pea toki ʻauti ko e pulu, naʻe ʻi ai e knock on. ʻI taʻofi e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ko ia ʻa Hihifo ʻoku fai e kiʻi tokanga ki ai Kolosikula. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa ia ʻe fakamaau tokoni mei he tafaʻaki ko ē, naʻa ne hanga ʻo fakatokangaʻi. Toe fai atu e lāunga foki ko ia ʻe lau. ʻOku tau fakamālō pē ki he Tevita Broker, Broker Construction ko e meʻa māfanga, pea fakapeseti maʻa. 967 kia Kilistina Monaeata Tapu, ko e talēkita ko Sione Tapu, ʻi he Tapu Poultry Farm ʻi Hala ʻUtulau ʻi ʻUtulau. Laine ʻauti ko eni, he laine halfway tonu ʻi he tafaʻaki ki kō malaʻe, pulu ia maliu maʻasi maʻa Hihifo. Laine ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. Lī mai e maliu, haʻu e pulu, tō hake, toʻo pē ia ʻe Maʻasi ʻe Tuialo. Feinga ke ne manga hake ki muʻa, tō e pulu ki mui, toe toʻo hake ʻene fesi Lātū, mono atu ki he toenga ko ʻene fōueti, laine halfway eni. ʻAtonio, haʻu pē kia Lātū, ʻi he kahi māʻolunga ʻe Lātū ki ʻolunga, ki mui ki he tautoʻa ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻInoke, ʻikai ke maʻu lelei, puna kia ʻInoke ia, ʻikai ke ne puna ke pulu ka foʻi puna ʻataʻatā pē ki ʻolunga. Hangē pē haʻane foʻi puna fakaʻaliʻali, ʻikai ke ʻi ai ha ofi ʻe taha ki he pulu ʻene puna ko ē ki he hapoʻi. Ka ke toe tō pē pulu ʻa teka mai pē ʻiate ia pē ʻo haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa ʻi he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. ʻOku ou tui pē Siaosi, ko e tuʻunga ko ē leʻo kolo ʻa Kolomotuʻa kapau ʻe fakatokangaʻi lelei ʻe Hihifo ai leva heni. Kapau ʻe fakahoko te nau toutou pomu ki ai he taimi ni. Ka sai pē ko e ʻuluaki foʻi pulu ko ena, mālō ko e anga pē fuʻu malumalu e ʻaho ni. Tali e taufa, lī atu, tō lelei hifo pē ia ʻe Tāfolo, Hau Tāfolo. Fakamaʻu atu ki he toenga fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Malu ʻaupito, teke mai Molo, ʻunu, ngaʻunu pē Molo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kei angi pē fakamaau ki he timi ʻa Hihifo ke nau holomui pē ki mui ʻo ʻoua ʻe ʻofisaiti. Kae kei lele pē ʻa e fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa, toe malele mai ki mui ʻo tō ki lalo. Tō hake ia ʻe Feleti, hafe ko ia ʻa Kolomotuʻa, kahi ki he tafaʻaki ko. ʻOsi ʻi ai e kapakau Maʻasi mei he tafaʻaki ko, haʻu ki heʻene leʻo kolo kia ʻAhoafi, ʻosi kula atu e, ʻaofi atu e kula he tifeni ko ia mei ai, ʻikai ke ne toe ʻilo pe ko fē feituʻu ʻe kalo ki ai. Mate ai pē mo e pulu. Mono mai ki mui kia Lātū, ne fesi, ʻakahi mālō mai Lātū ki mui. Ko hono hoa fesi pē ena ʻoku ne hapo pulu. Homo pulu ki mui Toni, toe aʻu pē kia Lātū. Toʻo pulu, naʻe ʻohofi atu ka ko e knock on. Meimei faingamālie e hipi. Tuialo Maʻasi, maʻa Hihifo. Ka koeʻuhi ko e knock on ia naʻe fai ia ʻe Lātū ʻi muʻa ia. ʻE toe mita ʻe 6 pe 7 ko ena ki he laine tataʻo. Homo pulu ia mei hono nima. ʻO knock on ai ʻa Hihifo. ʻE sikalamu ai pē ʻa Kolomotuʻa, mei ho mita 10 ki honau laine tataʻo. Meimei maʻu e hangatonu ki he loto kolo. ʻIlonga e fefeka e vaʻinga ʻe Siaosi, ʻoku kiʻi lahilahi e tokanga e Kolosikula ki he kau vaʻinga. Kiʻi ngāue lahi ʻaupito e Kolosikula he foʻi taʻu ko eni. Lahi ange he foʻi miniti pē ko eni kuo ʻosi e taʻu ʻoku lahi ko eni he ngaahi taʻu ʻe ua ko eni ʻosi atu ki muʻa. Ikuna foki ka hangē ko e 3-3 ki he 3-1, pea pehē foki ki he ikuna ko ia ʻa Silapelua, ko e 2-8 ki he 1-7. Sikalamu ia Feleti maʻa Kolomotuʻa, ke taʻofi pē vaʻe ʻAleki, ʻAleki. Mapuaki mai tafaʻaki, blindside ko eni ki he grandstand. Taliʻi ʻe he toko ua, tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē Kolomotuʻa e pulu. ʻI loto eni hanau mita ʻe 22. Feinga ke fakatātā mai pulu ki mui, takai mai ki mui ʻa Feleti, feinga ke ne fakatātā e pulu. Hangatonu pē ki mui ʻosi tuʻu mai ʻa Toni mei he loto laini tataʻo. ʻAkahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni grandstand. Haʻu ʻikai ke ʻauti, hapo lelei atu pē ʻe Sentu ʻe ʻEpati, ʻEpati. Monoʻi ki mui ki heʻene leʻo kolo kia ʻAhoafi, Toni ʻAhoafi. ʻAkahi ʻe Toni fakatō ki mui, hapo ʻe ʻAleki. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, kiʻi lahi movetevete ʻa e ʻalu e pulu. Ka ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi mei he tokoni fakamaau mei he tafaʻaki ki kō. Kiʻi tali tōmui, ʻene tokoto e tama hifo ko eni tali. ʻAlu pē mo e kaati, ē? Hangē kiate au ko Pasi. Breakaway ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE toki tuku mai pē ki tuʻa, kaati engeenga, miniti 10 ia. ʻE tau toko 14 ai pē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ia ʻo Hihifo. Nau ʻaka ai pē ki he kolo. Hangatonu ʻaupito ki he loto kolo. Mita ʻe 22. ʻI loto pē mita 22. Ko ia. Ko Pasi ʻuhi ai pē ia. ʻA ia ko ʻenau breakaway, ko ia ʻoku kiʻi tuku miniti ʻe 10 mai ki tuʻa. Breakaway ko ia ʻa Kolomotuʻa, foʻi tali tōmui pē Siaosi, ē? Tali tōmui, ko ia. Sio ʻaka ki he tama kae fuʻu hela pē lele atu. Ko ia. Lātū Langi, fesi ʻa Hihifo, mangata Lātū ʻakahi, ʻalu atu hangatonu pē hū. Unu hake kai ʻo 10. 10 ʻa Hihifo. ʻAi 5 Kolomotuʻa. 10 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa. Pau pē kuo tau ʻosi aʻu pē ki he kuata fakaʻosi e konga ʻuluaki. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e miniti ʻe 20 fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai he konga ʻuluaki. Foki mai ki he laine hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Toni Fuisimālohi. Maaka, fakatokanga mai ki heʻene fōueti ke nau unu ki mui. Tolopu māʻolunga. ʻAlu atu, meimei hangatonu pē, ʻosi talitali mai meia Toni ʻAhoafi. Leʻo kolo ko ia ʻa Hihifo. Ne toe ʻakahi fakafoki mai e tafaʻaki laine ʻauti grandstand ai pē. ʻAuti lelei mai pē ia ki he veʻe laine hāfoi. ʻAuti mai pē ki he veʻe laine hāfoi, tafaʻaki pē ko ia Hihifo. Laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ko e pulu ia tali ai Taufa maʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻi he tafaʻaki laine hāfoi pē ko eni ʻa Hihifo. Laine ʻauti ko eni grandstand. Tolongi atu pē ia ʻi muʻa, taliʻi. Toe ʻalu e pulu ia ki he tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo, ka kuo tautea free kick fakamaau ʻa Hihifo, koeʻuhi ko e hiki. Hiki ko ia laine ʻauti. Pulu, tepiʻi pē ia ʻe Feleti, monoʻi mai ki mui ki heʻene huka, kia Taliai, ʻalu atu ʻa Taliai, faʻaki atu ki he fōueti ko ia Hihifo, tuku hifo ai ki lalo, Feleti, haʻu e tafaʻaki blindside ko eni, hū atu pē mo Moala. Moala, mata tolu ko ia ʻa Kolomotuʻa, tuku hifo ki lalo, veʻe laine ʻauti pē eni. Feleti eni toʻo pulu, toe ʻalu atu pē kia Taliai. Mapelu atu ʻa Taliai. Feleti, ʻalu ki he tautoʻa, Toni. Nounou ʻi ʻatā pē kia Melovini. Melovini, mate atu mo e pulu he laine hāfoi, loto mālie. Foki mui kia Hau Tāfolo. Mo e toenga ko ia fōueti ʻa Kolomotuʻa. Nau kei maʻu pē pulu he laine hāfoi. Haʻu ki he tautoʻa tafaʻaki ko eni. Hū atu e pulu pē mo Manase, Tufui. Toe fakafoki mai ki mui kia Moala. Mo e fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ka kuo maʻu ʻe Hihifo pulu, laki mai Hihifo pulu ki mui. ʻAsi mai pulu pē mo Tuialo. Maʻasi. Timi ko ia Hihifo. Puke tuʻu ai pē Tuialo he laine hāfoi pē. Tō hifo pulu ki lalo. ʻAtonio. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatō ki mui. Tō pulu mafua hake. Nau puna hake ki ai. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha. Toki toʻo mai pē ia ʻe Feleti Fifita. Haafe ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu e pulu pē mo e mata tolu ko ia Hihifo. ʻA eni nau kiʻi tuʻu nautolu pehē ʻoku mate vaʻinga. Ka ʻoku kei ʻalu pē vaʻinga ia. Ka ko eni ʻoku toki tuʻu atu e fakamaau. Mahalo nau sio mai nautolu ki he fakamaau tokoni ʻoku hili atu ʻene fuka pea nau kiʻi Ko hono vaʻinga foki e fakamaau mo e meʻa ifi. Ka nau sio mai nautolu ki he fuka pea nau tuʻu nautolu. ʻO aʻu ki he tama lele ko eni ʻilo pē ke. ʻA ia ko e pana ʻe lele masi ia ʻoku fuoloa ʻene aʻu ʻana ki he laine tataʻo. Tautea e fakamaau ia Hihifo. Tautea ko eni ʻe vahaʻa laini mita 10 mo e 22 pē ko ia Kolomotuʻa. Mita 5 ki loto mei he laini ʻauti ko eni grandstand. Toni Fusimālohi. ʻAkahi mai pē ki he laine, hao ʻauti mai ʻi he mita 10 ko ia ʻa Hihifo. ʻAuti ki he mita 10 ko ia ʻa Hihifo, tafaʻaki laini ʻauti pē ko eni ki he grandstand. Ka ko e pulu ia Kolomotuʻa. Tali ai. Tali ai Taufa, maʻa Kolomotuʻa, lī atu. Tō hifo e pulu pea mo Hui. Pea mo Hau, Hau. Mapelu atu ki ai toenga fōueti. Pulu eni ko eni ʻa ʻAleki, ʻAleki, hangatonu atu ʻa ʻAleki ʻi loto ki he tautoa. Heke atu hono vaʻe. Tō atu ki lalo, ko e mita 22 he taimi ni. Tō atu ia ʻe Moala. Mo e toenga kau fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. ʻAlu atu e pulu pea mo Mosese Leota. ʻUnu atu, loto he taimi ni, mita 15 ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻOsi ai e fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki malaʻe ko eni ki he grandstand. Tō mai pulu ʻe Feleti, nounou mai pē ki heʻenau kau fōueti kae homo pulu ia. Ngali ʻasi e pulu ʻe tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo. Kae kei maʻu pē Kolomotuʻa. Feleti, nounou hake pē, toenga e kau fōueti. Tuku hifo ai ki lalo, mita ʻe 10 nai pē taimi ni ki he laini tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Kei maʻu ʻe Kolomotuʻa e pulu. Tafaʻaki malaʻe ko eni ki he grandstand. Nounou atu kia Viliami Paletuʻa. Tuku hifo ki lalo, tō ʻe Feleti, ʻalu ki he tautoa, Toni, kiʻi tami loi pē ka ne ʻalu atu, taliʻi e toko ua, homo pulu mei hono nima, maʻu mai ia he timi ko ia Hihifo. Tō mai ʻe Saula Maʻasi, ka ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai ʻo Hihifo. Te nau fakahoko leva ʻa e sikalamu, ʻa ia ko e sikalamu ʻa Hihifo, ʻi muʻa pē honau kolo. Mahalo ko e mita 15 nai. 16, 17, 18. Kei tau toko 14 pē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Manatuʻi ʻoku kei tuʻa pē ʻa ʻenau breakaway ʻe taha, Pasiuhi. Kei tuʻa ia, kei tau toko 14 pē ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e sikalamu ko eni pulu ʻa Hihifo, lī ki loto ʻe ʻAtonio, toʻo ia ʻe Manumanu. ʻAlu ki he tafaʻaki kiko, taliʻi he toko taha, toko ua. Tuku hifo ai ki lalo, toʻo feinga ke toʻo ʻe Kolomotuʻa e pulu, toe maʻu pē ʻe Hihifo. Paasi ki heʻenau kapakau kiko kia Maʻasi. ʻAlu hake ʻa Maʻasi, hingano Maʻasi, lele hake, saiti hake toko taha, toko ua. Puke ia he kapakau, ko ia hono hoa kapakau mei Kolomotuʻa. ʻE Tino, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi vave pē ia ʻe ʻAtonio, monoʻi mai kia Saula. ʻAlu atu pē mo e pulu, Hihifo eni ʻoku nau kei maʻu e pulu he laini mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toʻo ia ʻe Kolomotuʻa e pulu. Mei he tēkolo ko ia. Tō hake heʻenau sekeni ʻe Melvini ʻAtoa. Puke ʻe Kolomotuʻa e pulu, tō ʻe Feleti, haafe, kiʻi ʻakahi fakatō ki mui, ʻikai ke ʻi ai ha kapakau ia tafaʻaki ko. Tau fetuli hake kapakau ko e tafaʻaki kiko. Leʻo kolo eni ʻa Hihifo eni, ʻalu atu ki he laini tataʻo. Toʻo pulu ʻe Toni ʻAhoafione, 25 pea kuo ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko e mālōlō ia e tau lahi e ʻaho ni. Kei taki ai ʻa Hihifo ko e 10 ki he 5. 10 ʻa Hihifo ki he 5 ʻa Kolomotuʻa. Tau kiʻi foki pē Siaosi ki Tungi Koloneiti ke ʻoatu mei he ngaahi ongoongo lelei ko ia, mei he ngaahi kautaha ko eni ʻoku nau tokoni fakapaʻanga ki hono fakamafola hangatonu atu ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Mālō Koneti. ʻIo, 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 ʻio. Masiki, masiki. ʻOiauē, ʻoiauē. Yes. Mālō, mālō hifo e fakameʻite ʻaho. Motuʻa, mālō ko e motuʻa. Mālō ko e motuʻa. Mālō, mālō ko e motuʻa. Fakafiefia e tau. ʻIkai ke. ʻIo, ē? ʻOsi, ʻosi. Ē? ʻIloa. Ke lele pē tuʻa ki. Ē? Ne ʻosi pē pea tukuʻi mai pē. ʻOsi pē tuʻa ki pea tukuʻi mai pē. Kole atu e timi Kolomotuʻa, tau tūtuli pē ʻetau taimi, kātaki mo meʻa mai ki loto ka tau kamata. Meʻa momoko, maau pē matukuʻi mai. Vave ange tete ia sino he tete ko ē. Mālō ʻaupito Koneti. Hoko atu e konga hono ua ʻo e tau lahi e ʻaho ni, Kolomotuʻa mo Hihifo. Mālōlō kei taki ʻa Hihifo ko e 10 ki he 5 ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu hake eni e konga hono ua. Miniti ʻe 40 ko eni, vakai ia pe ko hai ʻe hū ki he semifainolo ʻa e feʻauhi ko ia e Premier. Manatuʻi kuo ʻosi ʻi ai e foʻi timi ʻe tolu kuo mahino he taimi ni, ʻa ia ko Hihifo, ko e Sipateni, ko e Silapelu Ua, pea toe leva e foʻi taha mei he tau ko eni ke fakakakato e fā ko ia. Pea toki mahino leva mei ai ko hai ʻe taumuʻa ai. Tolopu kick off mei he laine halfway. Maluʻi mai he taimi ni ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki kolo, tolopu māʻolunga atu ʻe Fusimālohi. Hapo lelei mai pē mei he half forward ko ia Hihifo e tafaʻaki ko. Vahaʻa e laine mita 2 mo e laine mita ʻe 10. Toʻo mai ki mui ʻe ʻAtonio. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe Lātū. Fesi ko ia Hihifo. Haʻu hangatonu, ʻalu atu hangatonu pē ʻolunga. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo fēfē. Hapo pē ia he forward ko ia Hihifo, nau haʻu mo e pulu. Haʻu mo e pulu, tuku mai ki lalo, ʻi he veʻe laine halfway, ʻAtonio. Tolongi mai ki mui kia Lātū. ʻAi ki ʻakahi, nounou mei Lātū ki mui. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa kae vave ʻaupito e aʻu atu ki he tauhoa ko ia ʻa Hihifo. Tuku hifo ai pē he tēkoloʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Veʻe laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Vave pē mo e holomui ki ai e forward ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toʻo ʻe Toni. Fusimālohi tolongi lōloa ki loto. ʻAlu e pulu ʻo tō mafua hake. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Hau, tāfolo ka toe hopo pulu ia teka ki mui. Aʻu atu e taimi ni ki he veʻe kolo. Veʻe kolo eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni kei maʻu pē Kolomotuʻa. Toʻo hake mei ai ʻe Toni Fusimālohi, ʻakahi mai e tafaʻaki ko eni ʻe tō mai ʻo ʻauti mai ki he mita 10 pē ʻa Kolomotuʻa pē. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Meimei ngaahi fehālaaki ko eni ʻa Kolomotuʻa ko eni. Meimei ai e faingamālie lelei ai ʻo Hihifo. Kae lava lelei pē Kolomotuʻa ke nau toe feingaʻi pē pulu ke toe fakafoki mai ʻo tuku mai ki mui mei heʻenau laine tataʻo. Kae kehe ko e laine ʻauti ʻa Hihifo, mita 10 ʻa Kolomotuʻa. Maʻasi, lī atu e pulu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Tēvita, he Hau. Monoʻi mai ki mui ki heʻene matatolu kia Hosea. ʻAlu atu, tuku hifo ai ki lalo, ʻAtonio, ʻalu ki he tafaʻaki ki kō, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ʻe he fōueti ko ia ʻa Hihifo, kae toe homo pē mai pē ki lalo, kei takai mai pē ki ai e fōueti, ka kuo tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Hihifo. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Hihifo ʻi he tautea ko eni he veʻe laine mita ʻe 10, tafaʻaki ko. Nau tākoto nautolu he ʻuluaki. Kei tau toko 14 pē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Toni Fusimālohi, tukuʻi mai pulu. ʻA pulu ka kuo ʻauti, ʻosi hiki atu e nima e fakamaau tokoni ko eni, kuo ʻauti. Laine ʻauti eni, ʻi he mita 22 ko ia ʻo Hihifo, laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa, he mita 22 ko ia ʻo Hihifo, mei he tautea ko eni. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Toni. Tuku mai vaʻinga ki he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Tali ai Taufa, laine ʻauti kakato pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu e pulu. ʻIkai ke maʻu lelei e pulu ia ʻe Hau, tāfolo. ʻAlu hifo ia tafaʻaki ko ia Hihifo. Fakamaau ai Hihifo ʻuluaki ai. ʻAtonio, toʻo e pulu hangē ne paasi ka ne ʻakahi hangatonu mai ki mui. Haʻu, haʻu pulu. Hapo lelei atu pē ia ʻe Paletuʻa, Puamau. Leleʻi hangatonu atu ki muʻa. Toʻo hifo ai, toʻo e Feleti. Feleti eni ʻoku saisaiti mai toko taha toko ua. Paasi mai ki mui, ʻikai ke maʻu lelei he fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa e pulu. Toe homo mai pulu e tafaʻaki ko ia ʻo Hihifo. Maʻu e fōueti ko ia Hihifo he taimi ni. Tuialo, Maʻasi, lele mai mo e pulu. Mate mai pē ki tuʻa honau mita ʻe 22. Kae tautea ia he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tautea e fakamaau ʻa Kolomotuʻa, ʻikai ke vilo mei he tēkolo, ʻikai ke tukuange e tokotaha tēkolo. Ke ʻatā e pulu ko ia ʻa Hihifo. Tautea ko eni ʻi he veʻe laine mita 22. ʻAka laine pē ʻa Hihifo. ʻAkalaini pē ʻa Hihifo, Lātūlangi. Fesi ʻa Hihifo, ne mākaʻi pē pulu ʻi tuʻa pē honau mita ʻe 22, ʻakahi māʻolunga mai. Haʻu māʻolunga e pulu, haʻu ʻauti lelei mai pē ia ki he vahaʻa laine mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ko eni ki he grandstand. ʻI ai e fetongi e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻI ai e fetongi e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe, laine ʻauti ʻa Hihifo ia. Puna hake pē ki ai ʻa Tuialo, tepiʻi hifo e pulu ki Hihifo, kae tautea free kick ke fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa he laine ʻauti ko ia. Tepiʻi pē ia Hihifo, Uepi Lātū, tolongi ki loto ki heʻena mata hū ua naʻe toki hū atu mei loto mei tuʻa. Kau fōueti ko ia ʻa Hihifo naʻe toki fetongi mei tuʻa ko Heuli Ponove. Puke tuʻu ai ʻe Kolomotuʻa ʻi ʻolunga e pulu he molo ko ia. ʻO mole ai e pulu ko ia ʻa Hihifo ki Kolomotuʻa ʻi he molo ko ia. Mita 22 pē ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hangatonu, meimei hangatonu pē ki honau loto kolo. Sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Palama Fotukava, ʻoku ʻi loto mo ia he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Teʻeki ai pē ke ʻasi ʻa Falemaka ʻe Saosi. Kae kehe, pulu ia ʻa Kolomotuʻa, lī ki loto ʻe Feleti, takai ki tuʻa ko ia ʻe Sikalamu, taʻofi pē vaʻa ʻAleki. Feleti feinga ke ne toʻo pulu ka teʻeki ai ke ne maʻu lelei pulu, toe kiʻi homo pulu ia mei hono nima ʻo knock on. Toe mole faingamālie lelei ʻo Kolomotuʻa. Toe mole faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa ai, knock on ʻa Feleti ʻenau hafe. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e sikalamu ai pē ʻa Hihifo ia, ʻi he feituʻu tatau pē naʻe sikalamu ai ko ia ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni, loto mālie, kiʻi ngali seti mai ʻa Hihifo he tafaʻaki ko eni. Kae kehe, pulu ia ʻa ʻAtonio. Lī ki loto ʻAtonio, manumanu, haʻu he tafaʻaki ko eni, Lātū, kiʻi taumi ai, taʻofi ai ʻene foʻi tolopu. ʻIkai ke hū e foʻi tolopu ko ia. Mamaʻo ʻaupito, ʻaupito ia mei he kolo. Kei tuʻu maʻu pē kai, 10 ʻa Hihifo, 5 ʻa Kolomotuʻa, konga hono ua eni. Foki mai ki he laine mita 2 ke tolopu kick off mei ai Kolomotuʻa. Toni Fusimālohi. Maaka ʻe Toni, ne fakasio e feituʻu ki ai ʻene timi, tolopu hangatonu mai, hapo atu pē ia ʻe Toni ʻAhoafi ai pē mei he timi ko Hihifo eni, kiʻi fakatō ʻe Toni ki loto. Takai mai ki ai ʻa e breakaway ko ia ʻa Kolomotuʻa, toʻo lelei mai pē ia ʻe Pasi Uhi, Pasi, mate mai ki he laine halfway. Foki mai la ko e tafaʻaki ko eni, Toni, kiʻi ʻakahi fakatō mai ki mui ki he mita 22 ko ia ʻa Hihifo, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai, teka mai pē pulu ʻo ʻauti mai ki tuʻa, ʻaka lelei ʻaupito ia ʻa Toni Fusimālohi, ʻene hanga tukuʻi mai e vaʻinga ki he mita nai pē ʻe 10 eni. Mita nai pē ʻe 10 nai, ki he laine tataʻo ko ia ʻa Hihifo, ka ko e tuliki fuka ko eni ki Santelū. Ka sio eni lau naʻa nau hanga ʻo fai ʻenau rolling maul heni, ko ʻenau mālohinga ʻi he ʻuluaki konga, timi Kolomotuʻa. Ko ia. Ka ko e pulu ʻa Hihifo eni. Maliu, Maʻasi. Laine ʻauti nounou pē Hihifo. Tolongi ki mui, meimei faingamālie ʻa Kolomotuʻa ai, kae kehe toe teka atu pē pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻo Hihifo, toʻo mai ʻe Toni ʻAhoafi, ʻakahi mai, Puamau, hapoʻi atu kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa, monoʻi ki mui ki heʻene leʻo kolo, ʻakahi māʻolunga pē, ʻalu hangatonu pē pulu ʻi ʻolunga, toe tō hifo pē mei feituʻu pē ko ena fai ʻaka, toʻo ia ʻe Hehau. Leleʻi mai, tuku hifo ai ki lalo, timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Naʻe toe foki mai pulu ia ki he knock on ʻa Hihifo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Kolomotuʻa. Toe foki mai ki he sikalamu ko ia. Sikalamu ko eni he veʻe mita ʻe 10 ko ia ʻa Hihifo. Mita 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Pulu ia ʻa Feleti. Maʻa Kolomotuʻa. Hū e sikalamu, lī ki loto ʻe Feleti, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo ʻAleki, fika valu Kolomotuʻa, feinga ke nau hanga teke, toʻo ʻe Feleti, ʻalu ki mui kia Toni, homo pulu mo hono nima nokoni, toʻo mai ʻe fesi ko ia Hihifo, Lātū, ʻalu atu, kali e toko taha, toko ua, kei lele pē taimi ni Lātū, ʻova atu mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa, paasi mai ki mui, ʻosi hiki e nima fakamaau, ko e tautea ia ʻa Hihifo. Ko e tautea Hihifo, ka ʻoku kei maʻu pē Hihifo pulu, nau ofi atu ki he mita 22. Mono mai ki mui, ʻalu atu e kau fōueti ko ia ʻa Hihifo he taimi ni, tuku mai ki mui. Ki he tautoʻa, Lātū, kiʻi tamiloi pē ka ne toe hūʻi hangatonu atu. ʻAlu atu mo e toko taha toko ua, mate atu ki he mita 10, meimei hangatonu atu ki he loto kolo ko ia Kolomotuʻa. Maʻu ʻe Hihifo pulu, kiʻi taʻomi pulu ʻi loto, toe tauteaʻi he fakamaau ia Kolomotuʻa ko e offside. Tauteaʻi ko e offside. Tautea ko eni meimei hangatonu ki he loto kolo, faingamālie lelei eni ia ki Hihifo kapau te nau fakaʻaongaʻi leva ʻa e foʻi tolu ko eni. Ko ia, fili ai pē ʻa Hihifo ke nau ʻaka. Fili ai pē ʻa Hihifo ke nau ʻaka. 10 e kai, 10 ʻa Hihifo ki he nima ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻi ai mo e faingamālie ke toe fakalahi e kai ʻi heni. Tuʻu hake pē eni konga hono ua. Lātū Langi. Foki ki Fang Enterprises, Puloka Construction, pehē foki Likuʻalofa Beach Resort, Tapu Poultry, kae ʻumaʻā foki ʻa E.M. Jones and Hubs, ʻa ia ʻi Tofoa ia. Lātū Langi, ʻosi fokotuʻu e pulu, ʻaka loto kolo eni ia, ʻaka faingofua ia. ʻOsi fokotuʻu e pulu, manga mai ki mui, ʻi ʻaka sapi mataʻu pē. ʻOsi mākaʻi lelei hanga ki he kolo, kiʻi tomanga atu ʻakahi. ʻAlu atu ʻo hū. Ko e ʻunu hake kai ia ʻo Hihifo ʻo 13 ki he nima. 13 ʻa Hihifo, nima ʻa Kolomotuʻa. Manatuʻi ko e konga hono ua eni. Ko e kai ko ē ʻo Silapelua ʻanenai ko e Ko e kai ko ē Silapelua ʻanenai ko e 28. ʻA ia ʻoku kei laka pē kai Silapelua he taimi ni ʻi Hihifo, pe ko e ongo timi ko ē mālohi heni. Kae kehe, Toni. Tolopu māʻolunga atu maʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu. Hapo lelei ia, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toe knock on mai pulu ia, advantage ai pē ʻa Kolomotuʻa. Nau aʻu atu ki he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Tuku hifo ai ki lalo. Feleti, nounou ia he tafaʻaki, blindside ki kō, Fotukava. ʻAlu atu ai pē ai he tafaʻaki ki kō. ʻI he fōueti, fafangaʻi mai pē Feleti tafaʻaki ko eni, hūʻi atu ia pea mo ʻUnaloto. Haʻu e tafaʻaki ko eni, homo e pulu ia ki he tafaʻaki ko ia Hihifo. Toʻo mai ai foʻi ʻaka fakatoa Hosea Toto ko e mata tolu. Toʻo pulu mafua hake, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toe mafua hake. ʻOku ʻi ai he pulu he taimi ni ko Feleti. Takai vave ʻa Feleti ki he tafaʻaki ko ē, hafe ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mono mai pulu ki mui, ʻosi ai ʻa e ngalingali ko e foʻi tali māʻolunga. Hiki mai e nima e fakamaau tokoni mei kō, naʻe sio lelei mai pē ki ai. Toni, tolongi mai pulu, haʻu e laku e tafaʻaki ko eni. Tino, haʻu e pē kia heʻene breakaway ko eni naʻe toki hū atu ʻa Fotukava, Palama. Kae toe foki ki he tafaʻaki ki kō. Ngalingali ʻe ʻi ai e tautea ʻa Kolomotuʻa ai, ko e tali māʻolunga. Ko ia, tautea ʻe he fakamaau ai ʻa Hihifo. Tali māʻolunga. Vahaʻa e laini mita 10 mo e 22 ko ia ʻa Hihifo. Tafaʻaki ki kō e malaʻe, ofi ia ki he line out ki kō. Toni Fusimālohi eni ʻoku manga atu ki ai, ʻaka laine pē. Tuku ia te pē line out ko ia tafaʻaki ki kō ai pē. Naʻe sio pe ko fē feituʻu ʻe tuʻu ai fakamaau laine. ʻI loto pē mita 22 ʻo Hihifo. Tafaʻaki line out ki kō. ʻI loto pē he mita 22 ko ia ʻo Hihifo, ka ko e line out ia ʻa Kolomotuʻa. Line out ia ʻa Kolomotuʻa. Tali ai. Line out kakato pē ʻa Kolomotuʻa. Nau puna hake nautolu, tepiʻi hifo ia tafaʻaki ko ia Hihifo. Ka ko e pehē fakamaau naʻe kiʻi hiki ʻa Hihifo ia. Tautea free kick ai kinautolu ia. Tautea free kick ko eni he mita 22 pē ko ia ʻo Hihifo. Fili ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu. Fili ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu. Kiʻi falala Kolomotuʻa ki heʻenau fōueti. Te nau lava pē nautolu kiʻi ʻi ai honau faingamālie lelei heni. Pulu ia ʻa Feleti. Seti pē mo e tautuaʻā. Pulu ʻa Kolomotuʻa, lī ki loto ʻe Feleti. Feinga hifo ke nau hanga vilo he sikalamu. Vilo, vilo sikalamu. ʻOsi e tautea ia ʻa Kolomotuʻa. Ko hono vilo he sikalamu. Tō hake ʻAleki. Mapaki atu ki ai e fōueti ko ia ʻa Hihifo ia ka kuo tauteaʻi nautolu ia he fakamaau. Ko ʻenau hanga vilohi ko ia ʻa e sikalamu. Fili pē Kolomotuʻa ia ke nau ʻaka. Fili pē Kolomotuʻa ia ke nau ʻaka. Ko e tama Ualapī ko ē ʻoku ʻasi hake. Ko e ke tau hena ʻAositelēlia he ʻaho ni ko e masiʻi Ualapī ia ʻoku ʻasi hake ko ē. Kātaki fakamolemole security, ʻa ko taki mai tama Hihifo ko ena. Kae kehe, faingamālie ʻaka ko eni Toni Fusimālohi. Mita 22, tafaʻaki ki kō e malaʻe. Kei taki pē ʻa Hihifo ko e 13 ki he 5. 13 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie heni ʻo Kolomotuʻa, mei he vaʻe ko eni ʻo Toni. ʻOsi fokotuʻu e pulu, fokotuʻu hangatonu pē. Manga ki mui, ʻakasapi. Hangē ha faama pulu e tafaʻaki ʻo Hihifo he nau mū. ʻAkahi mai Toni, ʻalu, haʻu māʻolunga. ʻIkai pē ke maʻu e tāketi. Māʻolunga ia ʻoku fakatuputupulangi ia. Ka ko e kiʻi hala pē tāketi. Ka naʻa ku pehē au ia Saasi naʻe ʻi ai ha faama pulu e tuliki ko ē, tā ko e mū ia e kau Hihifo ia he foʻi ʻaka. Ko e mū ia he ʻaka ko ē ʻa Toni. Foki mai ki he laine mita 22, e drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Lātū Langi, fesi ʻa Hihifo. Tolopu māʻolunga e Lātū, ki he mita 10 pē ko ia ʻa Hihifo pē. Puna hake ki ai ʻa Melevini, tuʻu hifo e pulu maʻa Kolomotuʻa. Mapelo atu ki ai e toenga ko ē fōueti, aʻu atu ki ai ʻa Feleti, haafe, feinga ke ne hanga ʻo fakaʻatā mai pulu ki tuʻa, haʻu he tafaʻaki ko eni. Toni, kiʻi tamiloi, mono mai kia Fotukava, haʻu mo e pulu ia, maʻu ia ʻe Hihifo. Lātū Langi pē eni ʻoku ʻi ai, tuku atu hifo ai mo e pulu ki lalo, ʻAtonio. Nounou ia atu ai pē ki heʻenau kau fōueti pē, ʻa Hihifo kia Maliu, Maʻasi. Maliu, monoʻi hake ki heʻenau fōueti pē, kei ʻalu ha fōueti. ʻAsi atu e pulu ia e tafaʻaki pō Brian, manumanu, fika valu ko ia ʻa Hihifo. Mate atu ki he mita 22. Haʻu e tafaʻaki blindside ko eni. Maʻasi. Saua Maʻasi, kae toe ʻauti ai pē ki tuʻa. Hangē naʻe kiʻi lī fakavave pē ʻa Kolomotuʻa ia, Fotukava, ʻakahi māʻolunga mai ki mui. ʻOsi talitali lelei mei ai ʻa Toni ʻAhoafi, leokolo ko ia ʻa Hihifo. Mei he mita 10, kiʻi lele pē ʻa Toni ki muʻa, tami, saiti, saiti. Paasi ki heʻene kapakau ki kō kia Maʻasi. ʻAlu hake ʻeni kiʻi ʻakahi fakatō. Toe hapo lelei mai pē ia ʻe Fotukava mei he tafaʻaki ko ia ʻi he tafaʻaki. Kae kehe, maʻu ʻe Kolomotuʻa he taimi ni e pulu. Leleʻi mai. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Kolomotuʻa ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo. ʻAno tepi fakavave atu ai pē ia ʻe Kolomotuʻa pē. Kei ʻalu pē he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia. ʻE Joe Faupula. ʻOsi loto pē mo ia. Fetongitongi atu ʻi he fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOku kiʻi vakai ʻe Saasi ʻoku mei ʻosi e sea tali lavea ʻa Kolomotuʻa ki loto ka ʻoku teʻeki ke ʻasi ha falemaka. Ko naʻe ʻasi he fika ko eni talisi e fika 19 falani ʻo falemaka. Ka ko e fika 19 naʻa ku ʻi loto ko e falemaka ia. Pea naʻe ʻi ai fetongi fakakū falani masi Saasi. Fetongi ʻa e mālie vaʻinga ko e 19 ʻanenai ni. Pea ko falemaka. Pea ke tepi soko 19 naʻa ne tepi Hihifo. ʻAlu hifo ia ki Kolomotuʻa. Kolomotuʻa taimi ni loto mita 22 ko ia Hihifo. Nounouʻi mai, hū atu pē mo Joe, Joe, kei ʻalu pē, mate atu ki he mita 5. Veʻe loto kolo pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻOho kai ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Kiʻi toʻo hake fōueti. Tekelele atu. Tekelele atu. Holo ki Hihifo ka kuo pakiʻi ʻa Hihifo pū. ʻEsi. Pakiʻi ʻa Masiko Hosea Toto pū. ʻAkahi māʻolunga mai. Nau taufetuli mai ki he laini halfway. Toʻo atu ai e leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa pulu. ʻAkahi fakatotolo atu. ʻIkai ke nau maʻu lelei. Nau kiʻi hangē ʻoku nau tūʻulu foki he pulu pe ko hai te ne maʻu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha pe ko fē pulu. Ka ʻoku toʻo hake ʻa ʻAtonio mei Hihifo. Monoʻi atu ki heʻene kapakau kia Maʻasi. Monoʻi kae ʻakahi fakatō hake maʻu ʻe Kolomotuʻa he taimi ni. Leleʻi, hangatonu hake pulu ia ki muʻa pea mo Senituli. Kapiteni ko ia ʻa Kolomotuʻa. Senituli, tuku hifo ai ki lalo. Haʻu he taimi ni e laku e tafaʻaki ko eni. Toʻo atu ʻe Melevini. Hū atu. Kolomotuʻa. Kei maʻu pē Kolomotuʻa e pulu he veʻe laini mita 22 ko ia Hihifo. Tafaʻaki ko eni haʻu kia ʻAleki Taka. ʻAleki. Taliʻi mai he toko ua. Toe mono mai pē ki mui ki heʻene hū ua kia Hau. Hau Tāfolo. Mate atu mo e pulu ki he mita ʻe 22 pē ko ia ʻa Hihifo. ʻAlu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Toʻo hake tali ai. Toʻo mai pulu ʻe Feleti. Kiʻi tamiloi pē. Nounou mai ki heʻene kapakau kia Tino kae haʻu mo e pulu mo hono nima. Knock on. Toe ʻalu atu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo. Hihifo ʻoku haʻu mo e pulu he taimi ni. Saula Maʻasi. Fute mai ʻa Saula. Haʻu ki he veʻe mita 10 pē ko ia ʻo Hihifo. Kei maʻu pē Hihifo. Toʻo ʻe ʻAtonio. ʻIkai ke ne paasi ka ne ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Haʻu e pulu tali atu mei ai ʻa Fotukava. Fotukava. Haʻu ʻalu atu pē mo e pulu. Tolongi ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Saisaiti mai, kapiteni ia ʻa Kolomotuʻa. Kapiteni ʻa Kolomotuʻa, Senituli, Senituli, kei haʻu mai pē. Haʻu atu pē Senituli, Senituli ena. ʻAlu atu, ka kuo tōtuli atu pē Hihifo, maʻu atu pē ki he mita 5 pē. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Kolomotuʻa e pulu. Aʻu atu ʻa Toni, hafe atu ʻa Toni ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu, paasi hake, ʻikai ke maʻu lelei Fotukava, toe homo e pulu mo hono nima. Kae tauteaʻi pē he fakamaau ia ʻa Hihifo ko e offside. ʻI ai e ngaahi faingamālie lelei eni maʻa e Kolomotuʻa. ʻI ai e ngaahi faingamālie lelei maʻa e Kolomotuʻa heni ka ʻoku teʻeki ai ke nau hanga ʻo kiʻi pukepuke lelei e pulu ke nau aʻu. Ka ko e kei ʻi ai pē faingamālie ko eni ʻa Kolomotuʻa, ko ʻenau tautea. Tautea eni ʻa Kolomotuʻa ʻi he mita naʻe ʻe 6. Mita naʻe 6 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Tepiʻi pē ia he fōueti. ʻAlu atu pē mo ʻAleki. Mapelu atu. Tuku hifo ai ki lalo e mita ʻe 2 nai pē ki he laini tataʻo. Kei angi pē ʻa Feleti. Hafe ko toʻo Feleti. Kiʻi tamiloi ka hū. Kae knock on e pulu ia mei hono nima. Toe mole. ʻOsi aʻu ki he laini tataʻo. Ka naʻe ʻuluaki knock on atu ia mei muʻa. Ko e toe foki mai pulu ia ki he sikalamu, sikalamu ai pē ʻa Hihifo honau mita 5, meimei hangatonu pē ki honau veʻe kolo. Toe mole e faingamālie lelei ko ia ʻo Kolomotuʻa ai, mei heʻenau ngaahi foʻi ʻohoʻoho kai ko eni naʻe toki ʻosi atu. ʻOku vakai foʻi fetongi pea mo ʻalu atu pē ngaahi fetongitongi ki loto. Saula Maʻasi eni ʻoku haʻu ia ki tuʻa, ko hono fetongi atu ʻoʻona. Kae kehe, pulu ʻa Hihifo, toʻo mai e manumanu. ʻAno tekolo, tekelele atu ki mui, ki he veʻe laini tataʻo pē. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Hihifo ʻi honau loto kolo tonu pē eni he laini tataʻo. Feinga Hihifo ke nau hanga fakaʻataʻatā mai pulu. ʻAlu atu kia Tuialo. ʻAlu atu ai pē ki hono toko ua pē taha e kapakau. ʻA Hihifo ai pē kia Hingano. ʻAkahi mai Hingano tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu e pulu pē mo e leʻo kolo kia Kolomotuʻa. Hapoʻi mai pē he kapakau ko ia Hihifo. Taliʻi ki mui. Aʻu atu e taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Haʻaki hifo e tino ʻa Toni ʻAhoafi pē he mita 5. Teka atu e pulu ki mui. Toʻo mai Tuialo. ʻAkahi mai ki mui. Tekoloʻi atu. Ko hono moʻoni ʻana ia ko e tuʻu ko ē ia. Faingamālie lōua pē ia. Anga ko eni ʻenau fetukuaki holo ʻa e vaʻinga. ʻO e faingamālie pē ʻa e ongo timi lōua ia. Taimi tatau pē lolotonga lele vaʻinga ko eni, lolotonga tokoto e fesi ko ia ʻa Hihifo ia ʻi loto malaʻe. ʻA Lātūlangi. Lolotonga tokoto ia ʻi loto malaʻe. Talu pē eni miniti ʻe 5 mahalo eni ia. ʻA ʻene tokoto pē ʻana ʻi loto malaʻe mo hono tokanga e kolo sikula ki ai. Pe kuo fakatokangaʻi e fakamaau pe ʻikai. Hangē kiate au teʻeki ke fakatokangaʻi lelei e fakamaau ʻa e lavea. Kei lele pē vaʻinga ia. ʻAi kehe, lī pulu. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa, ʻa Hihifo, tuku hifo ʻe Hihifo ʻenau mita ʻe 5. Ke fakamaau naʻe nokoni ʻa Kolomotuʻa ai. Nokoni ko eni, te nau ʻunu mai ki he mita ʻe 15 ʻo sikalamu ai. Kae kehe ko e tuʻunga e vaʻinga, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, ko e fesi ko ia ʻa Hihifo, ne lolotonga tokoto ia ʻi loto malaʻe. Mahalo ko e miniti, meimei miniti ʻe 10 eni ne tokoto ʻana. Ko hono toki fakatokangaʻi ia ʻo taʻofi e vaʻinga. Tau fakamālō pē foki ki he ngaahi kautaha ko eni, nonga lelei ko e fakahoko atu e vaʻinga ko eni ki he EM Jones Harbs and Hardware ko ia ʻi Tofoa. Pehē foki ki he Tapu Poultry ʻi ʻUtulau, ʻi Hala ʻUtulau. Pehē foki ki he Likuʻalofa Beach Resort. Pehē foki ki he Puloka Constructions. Pea pehē ki he Frank Enterprises ko ia ʻi Maʻufanga. Hoko atu e vaʻinga, ngalingali kuo feʻunga ai pē vaʻinga Lātū he ʻaho ni. ʻAlu atu hono fetongi ʻo nai ki loto, kiʻi heke mai pē ʻa Senituli ʻo fesi. Kae kehe, ʻakahi mai Senituli, charge down atu pē Kolomotuʻa ai pē ʻi he mita 22 ai pē, toe maʻu mai pē ia ʻe Hihifo. Haʻu he taimi ni ki he mita 10, haʻu ki he laine halfway, maʻu ai ʻe Hihifo e pulu. Nau tuku hifo ai ki he ruck. Tuku hifo ai ki he ruck, feinga Kolomotuʻa ke nau hanga ruck mai pulu ki mui. Tokoto hifo ki lalo, ka ʻoku ʻasi e pulu ia he tafaʻaki ko ia Hihifo. Knock on ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAsi mai pulu ia pea mo Hihifo he taimi ni. Tuku mai. Paasi atu ki he tafaʻaki kiko, ʻai ki ʻaka fakatoa Maʻasi. Toe pē leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hapoʻi fakataha pē pulu mo e aʻu atu ki he tēkolo. Nau puke tuʻu ai pē mita ʻe 5 pē eni ki he laine tataʻo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki ko ia kiko. Mapelu mai, toʻo mai pulu ʻe Feleti Fifita, lele mai Feleti. Hangatonu mai, kei lele pē Feleti, saiti atu kiko, kiʻi tami loi pē, toe lele pē. Molo atu ki heʻene kapakau. Nau taufetuli ʻaki e tafaʻaki kiko ka ko e foʻi paasi muʻa mataʻāʻā ia. Naʻe ʻosi ʻi ai tonu pē fakamaau ia ai, Moʻungavea. Pehē ʻe Moʻungavea naʻa ne sio lelei atu pē ki he foʻi paasi muʻa. Kae meimei faingamālie e foʻi meʻa ia kapau naʻe ʻikai ke fuʻu fakatokangaʻi. Ka manatu atu e fakamaau tafaʻaki ko eni mahalo ʻikai ke fakatokangaʻi. Kamata motu filomālie e foʻi lele ko ia ʻa Feleti. Ne saiti ia ki he toko fā ko ia e tami fakamuimui paasi ʻo kae pango. Liki ʻalu ki muʻa ai. Ko ia. Ei, ʻalu atu pē ongo Sea Talilavea ki loto. Sikalamu ko eni e mita ʻe 10 ʻa Kolomotuʻa, tafaʻaki kiko. Pulu ia ʻa Atonio maʻa Hihifo. Kei taʻofi tuʻu pē ia e vaʻe ko ia manumanu. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē Atonio. Moloʻi mai ki mui ki heʻene kau fōueti. Kia Tēvita Hehau. Toe tō pē pulu mafua hake, tō atu ʻenau fika valu. Manumanu. ʻAlu atu pē ki loto. Mita pē 15 nai ki he laine tataʻo he taimi ni. Hangatonu atu e pulu pea mo Vili Longani. Kei maʻu pē he fōueti ko ia ʻa Hihifo, mita 10 ki he laine tataʻo. Nounou atu e tafaʻaki kiko ki heʻenau mata tolu kia Sione Tutone. ʻAlu atu, tuliki pē kiko, tafaʻaki blindside nounou pē ko ē kiko. Feinga atu ai pē ʻa Hihifo ai ke nau aʻu ki he laine tataʻo. ʻI he taimi ni, mita pē ʻe 1 ki he laine tataʻo. Tō mai Atonio, nounouʻi mai pē, ʻalu fakafōueti atu pē Hihifo. Feinga Kolomotuʻa ke nau puke tuʻu ʻi ʻolunga ki he molo. Ka ʻoku kei tuku hifo pē ia Hihifo ki lalo. Veʻe laine tataʻo pē eni ʻa Kolomotuʻa. Atonio. ʻI helekosi pē, ka ne mono hake pē ki he kau fōueti, ʻalu atu, tekelele atu, tekelele atu, holoki atu ki he laine tataʻo. Mita 1. Mita 1 pē ki he laine tataʻo ʻa Kolomotuʻa. ʻOhokai ko eni ʻa Hihifo, tuliki fuka. Hafe, Atonio, feinga ke ne toʻo pulu ka kuo ʻi ai e tokotaha timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku hangē ʻoku kiʻi ne fakatuaiʻi ko ē ʻalu e pulu. Kae kehe. ʻAtonio, kei ʻi he laine tataʻo pē eni ʻa Kolomotuʻa e ʻohokai ko ena ʻa Hihifo. Monoʻi nounou mai ki he kau fōueti pē ko ia ʻa Hihifo, nau tukituki fakafōueti pē. ʻAlu atu ki he tafaʻaki blindside. Tūʻulu atu ai e tokotaha kau fōueti, ʻikai pē ke aʻu. Tuku hifo ai ki lalo. Hangē ʻoku ʻasi mai pulu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. Feinga Kolomotuʻa ke na ʻuluaki mai pulu, ko e tautea ia he fakamaau ia ʻa Hihifo. Tepiʻi fakavave mai pē ʻe ʻAleki. Leleʻi hangatonu mai ʻAleki. Kei lele mai ʻAleki. Aʻu mai ki he mita 10 taimi. ʻAleki eni kei lele mai. Mono mai ki mui. Kia Meluvini ki heʻene sekeni. ʻO taliʻi ia ʻo tō hifo ai he laine halfway. Teka pulu ki tuʻa ʻosi mei lau sekoni ʻoku teʻeki ke ala ki ha taha. Ka ko e knock on ia Kolomotuʻa. Faingamālie Hihifo ia. Leleʻi mai pē pulu ia. Ia mo e tokotaha he kau tautoʻa ko ia ʻa Hihifo. Tautea ia he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Ko e offside moʻoni pē. Tautea ia he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa ai. Tā ko e masiʻi Salasiu fika 18. ʻOi na ko e hū ki loto fika 16 ʻa Kolomotuʻa ʻa Hihifo. Salasiu ko e fika 18 ʻa Kolomotuʻa. Ko e fika 16 ʻa Hihifo. Hala pē fika. ʻIo. Fetongi ʻa Kolomotuʻa eni taha ko Falemaka Fihaki eni ʻoku ʻasi loto. ʻE aʻu ko eni ke tau pē ko tau ofiofi pē tautolu ko e kuata fakaʻosi eni. Ka ko tātāʻi pē mo e taimi ia ʻi he tau lahi ʻaho ni kei taki ʻa Hihifo. Ko e 13 ki he 5. 13 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa. ʻA ia ʻoku ou tui ko e kai lahi ʻe maʻu ia ʻe Silapelua. Hangē ko ʻeku lau ko e mālohi ko ē mo e kai lahi ʻe ʻalu ia tau pea mo Sipateni. Ko e mālohi ko ē mo e kai siʻisiʻi ʻe ʻalu ia tau mo Toloa ʻi he uike kahaʻu. ʻAka, lave, ʻalu atu e ʻaka, ʻaka ke hū e ʻaka ia ʻa Senituli. Kei tuʻu maʻu pē kai. 13 ʻa Hihifo, 5 ʻa Kolomotuʻa. 13 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa, tātāʻi pē, pea mo e taimi. ʻOi. Pea au ia e tolopu ʻa Falemaka, tā ko e toe mono pē kia Toni. Toni, tolopu, lōloa ʻaupito mai. ʻAlu atu pē toe maʻu mai pē Toni. ʻAhoafi ia mei he timi ko ē ʻa Hihifo. Lele mai Toni ʻAhoafi, ʻa ʻene toe ʻakahi māʻolunga, ʻalu hangatonu e ʻaka ai ki ʻolunga. Nau puna hake ki ai, hapo lelei hifo pē ia ʻe Hihifo. Fakamaʻu atu ki ai ʻenau fōueti, ʻe mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Feinga Kolomotuʻa ke nau puke tuʻu ʻolunga ki he molo. Ola lelei e foʻi fakakaukau. ʻIlonga pē ivi lahi ʻa Falemaka ʻene hū atu ʻo pukeʻi masiʻi ʻolunga. ʻIkai ke toe lava toe fute masiʻi. Puke tuʻu pē ʻi ʻolunga. Pulu ʻa Kolomotuʻa ʻi he sikalamu ko ia. Mata tolu e tafaʻaki grandstand ko eni ko Falemaka. Maʻa lelei hono falani naʻe toki hū atu pē. Kae kehe, pulu ia ʻa Feleti, kapiteni ia ʻa Kolomotuʻa, lī ki loto ʻe Feleti, tafutuʻu pē vaʻe ko ia ʻo ʻAleki, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Kolomotuʻa ki Tamiloi pē, ʻalu kia Toni. ʻAlu pē mei ai ki heʻene senitā kia Sēmisi Tei, Sēmisi, ʻai ki ʻaka fakatō mai ki mui. ʻOsi hapo lelei atu pē ia he leʻo kolo ko ia ʻa Hihifo ia ʻe mo ʻene hū atu ki muʻa. Kapakau e taha ko ia ʻa Hihifo, ʻalu atu, mate atu ki he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki ki kō ʻene malaʻe. Tō mai ia ʻe ʻAtonio, paasi mai ki ha Tuialo, Maʻasi. Ko e tautehina ʻe toko fā Maʻasi ʻoku nau vaʻinga ʻi he timi ko ia ʻa Hihifo. Tolongi fakalaka mai, ʻalu atu ai pea mo Hosea Toto, hangatonu atu ʻa Hosea, toe pē mita 10, mita 5, toki mate atu ki ai Hosea Toto, aʻu atu ki ai e kau sapota ko ia ʻa Hihifo, sio mai haafe ki he tafaʻaki ko eni, monoʻi mai pē kia Toni ʻAhoafi, fute atu ʻa Toni, tuku hifo ki lalo, mita 5, paasi mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻalu ki ʻohofi atu ai ka kuo ʻauti e vaʻe ko ia ʻo Uepi Latu. ʻAuti hono vaʻe, line out ko eni, mita 5. ʻE line out ai ʻa Kolomotuʻa honau mita 5 pē. Ka ko e tātāʻi pē mo e taimi. Tātāʻi pē mo e taimi. Ngalingali pē ʻe hū ʻa Hihifo ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Kapau ʻe mālohi pē he kai ko eni, ko ia ʻe hū ko ē ʻena semifainolo mo Toloa. Kae semifainolo pē ʻa e ongo timi Haʻateiho ia ʻi he uike kahaʻu. ʻOsi mahino foki e ongo kalasi ko ē, fainolo ko ia. Fainolo Hihifo mo Malisi ʻi he development, fainolo leva ʻa Ngeleʻia pea mo Malapo ʻi he senior. Ka ko e Premier eni ʻoku play-off fakaʻosi ko ia ke mahino mei ai ʻa e semifainolo. ʻI taʻofi e vaʻinga ko e hafe ko ia ʻa Hihifo, ʻAtonio ʻoku fai ki ai e tokanga. Tau fakamālō pē ki Frank Enterprises, Puaka Construction, Licola for Beach Resort, Tapu Poultry, pea pehē foki kia Ian Jones and Habs, pea ko e hātuʻa ko ia ʻi Tufuʻa faingamālie ko ia ke ʻoatu ʻa e tau mālie fakafoʻou ia ʻi he hoʻatā ni ia. Mokomoko ʻaloʻofa, kei maʻu pē kau poupou tokolahi ʻaupito. ʻI fatongia Charles, ʻoku momoko ʻaupito. Ko ia ko ʻeku ʻuhinga pē ia. Kei tokoto pē ʻa e taha eni tangata vaʻinga mālie he ʻaho ni maʻa Hihifo. Pea pehē pē ʻi he feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kolosi kula ko hono vaʻe, ʻoku hangē mai ko hono tui. Siʻi tama uota pē ia ko motuʻa Siaosi. Maʻu ʻaupito e masiʻi. Ko Lotu Maliu kae tau ia. Kuo mai hafe ki tuʻa, kae ke toe hoko atu. ʻIo, lava ai pē fai fatongia ʻAtonio Vito, ʻi he ʻaho ni taha e kau tangata vaʻinga mālie e timi ko ia Hihifo. Ko e hafe mo e fesi ko Hihifo, kae kehe pula Kolomotuʻa, lī atu. Tō lelei hifo pē ia ʻe Hau, tāfolo maʻa Kolomotuʻa, laku ki he tautoʻa ki mui. Nau lolotonga loto ʻi he laini tataʻo pē taimi ni, Tino Poʻoi. Saisaiti mai mei honau laini tataʻo pē toki mate mai ki he mita 5 ki muʻa. Vave ʻaupito hono tau hohaʻa atu ʻe Hihifo. Tō mai Toni, paasi mai ki Tamiloi mai pē, hū atu pea mo Feleti, hafe. Nau kei tuʻu pē eni he matanikolo pē eni ʻe ʻohofi mai ko ia ʻe Hihifo. ʻE nau tifeni atu pē ʻi he veʻe laini tataʻo pē. Toni Fusimāʻoli, haʻu kia Falemaka, nonoʻi mai Falemaka kia Fotukava. ʻOsi aʻu atu ki ai e tau hoa ia Hihifo. Tuku hifo ai pē ai muʻa pē. ʻAlu atu, feinga atu ʻa, ʻikai ke toe fuʻu tokolahi ʻa Hihifo ia ʻi he ʻuluaki. Paasi mai ki mui kia Feleti. Haʻu Feleti, Tino. ʻOsi aʻu atu e tau hoa ia, ko e tuai pē ʻene ala ki he pū, ko e pato ia e tau hoa he taimi ni. ʻIkai pē ke toe fakalaka mai ʻa Kolomotuʻa ia mei he mita 5, kae kehe. Toki toʻo mai pulu ʻe Melovini, haʻu Melovini ʻAtoa, kiʻi ʻova mai ki he mita 10 he taimi ni. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. Haʻu ki mui, paasi mai, lakuʻi mai, kei Kolomotuʻa pē eni ʻoku nau ʻi ai e pulu he taimi ni, Paea, Tapuʻosi. Homo mai pulu ia, faʻo ia ʻe Maʻasi, timi ko ia Hihifo he taimi ni. Kae toe haʻu pē fōueti ko ē ʻa Kolomotuʻa ia, nau toe faʻo pē nautolu e pulu. Ka ko eni kuo nau kiʻi feʻao ai pē mo e pulu, nau fefusiaki ai ka ko e tautea ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu e pulu kia Toni. Nounou atu meia Toni kia Joe. Joe, toe foki mai pē tafaʻaki ko eni. Ki heʻene fika 20 ʻa Kolomotuʻa ia Paea, Tapuʻosi, Paea. Mate mai mo e pulu. Aʻu mai eni ki he veʻe laini halfway he taimi ni. Toe ʻi ai e knock on ia ʻa Hihifo. ʻAlu e tautoʻa, Toni, ʻalu kia Melovini. Fakatokolahi ake pea mo Tino, Tino. Feinga ke saiti, saiti, paasi loi, aʻu atu ki he mita 10. ʻAno taʻaki hangatonu e pulu ia ʻe Hihifo, mei he tēkolo ko ia, paasi mai ki mui kia Manumanu. Fika 8, ʻa eni ki ʻAkafato, mafua hake pulu, nau puna hake ki ai. Maʻu pē ia ʻe Hihifo, ʻi he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Fute mai pea mo e pulu, kei maʻu pē Hihifo, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Hihifo he taimi ni. Tautea ʻa Hihifo he taimi ni ko e tali māʻolunga ʻa Kolomotuʻa. Hangē leva ʻoku kiʻi taitaimi pē fakamaau pē ʻa e faingamālie ʻo Hihifo. ʻAsa te pulu pea mo Maʻasi, Maʻasi, saiti, hao, ʻalu atu, kiʻi tolopu atu ki he laini tataʻo, naʻa tau fetuli atu ki ai pea mo e senitā ko ia ʻa Kolomotuʻa. Leleʻi mai Semisi Tei e tafaʻaki ko eni, Semisi, paasi mai kia Fotukava, haʻu he tafaʻaki laini ʻauti ko eni tafaʻaki ko eni, aʻu mai ki he mita 10, taliʻi ai, Toe tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Hihifo ko e taaʻi e pulu. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo ko e taaʻi e pulu, ʻikai ke feinga faoa paasi, kae feinga taaʻi pē pulu ia he paasi. Tepiʻi pē ia Toni, ʻalu atu ki loto. Lakulaku he taimi ni ʻa Kolomotuʻa, nau laine taha pē, ʻalu ʻo aʻu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Aʻu ki he kapakau ko ē ki kō, toe fakafoki mai ki loto ʻo paasi knock on ai. Foki mai pulu ia ʻe Hihifo, laine halfway pē eni. ʻAlu atu. Taliʻi mo hono tauteaʻi ai pē ʻo Kolomotuʻa ko e tali tōmui. Tauteaʻi ʻo Kolomotuʻa ko e tali tōmui. Aʻu mai ki he mita 10 ko ia ʻa Hihifo. ʻAlu pē vainga kae tākoto pē kau kafo ia. ʻIkai pē ke toe fiemaʻu pē ke ʻalu vainga ke fai mo ʻosi leva taimi he kuo ʻosi tātaaʻi ʻaupito pē taimi ia he taimi ni. Kei taki ʻa Hihifo, ko e 13 ki he 5. 13 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa. Tautea ko eni he mita 10. Tautea eni ʻa Hihifo ʻi he mita 10 ʻo Kolomotuʻa. Tuhu ai pē ʻa e kapiteni ko ia ʻa Hihifo ia, ʻa Senituli ki he kolo. Ngalingali kuo ongoʻi ʻe Hihifo ia kuo maha e taimi ia. ʻIkai ke maʻu kiʻi toetoe pē ha kiʻi lau miniti pē. Ka ko e tuʻu ia vainga he taimi ni, taki ʻa Hihifo ko e 13 ki he 5 ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu ko eni faingamālie ange tuʻu ko ia ʻa Hihifo. Fakatatau ki he toenga ko ia e taimi, mo e anga tuʻu ko ia e kai. He ko e pulu eni ʻa Hihifo. ʻAka tautea ko eni. Ongo tangata faingamālie ʻaupito timi ko ia ʻa Hihifo, ko ʻenau haafe, ʻAtonio Vito ko eni kuo fetongi ki tuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻenau fesi, Lātūlangi. Ongo tangata faingamālie ʻaupito ia. Timi ko ia ʻa Hihifo, mo e kau tangata faingamālie timi ko ia ʻa Hihifo. Hangē ko e faʻa ʻasi mei mui ʻenau leʻo kolo, kae kehe, ʻakahi pē ia ʻe Hihifo, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻohu! ʻOhu! Ko e ʻalu atu ʻa Hihifo ia 16, ki he 5 Kolomotuʻa, 16 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa, toe kiʻi matangataʻa ange ki Kolomotuʻa he taimi ni, ʻa e tuli ko ia e kai, fakatatau ki he toenga ko ia e taimi. ʻA ia ko e fiemaʻu leva ʻe Kolomotuʻa he taimi ni, ha foʻi tataʻo ʻe ua. Tataʻo ʻe ua, ʻaka hū. Hū ʻe taha, kae hala ʻe taha, pe ko e hū lōua. Ka ko e tataʻo ʻe ua. Kae kehe, tokopiki kofu pē ʻa Kolomotuʻa ia, nau toe maʻu pē nautolu e pulu. Ki he veʻe mita 22 ko ia ʻo Hihifo, tafaʻaki ko ē malaʻe. ʻAlu atu kia Feleti, tuku mai pulu. Kei maʻu pē Kolomotuʻa, kei Kolomotuʻa pē taimi ni, he veʻe mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Feleti, fafangaʻi atu tafaʻaki blind side ko ē ki kō. ʻAlu hake ia pea mo Pasiuhi. Taliʻi ai, tuku hifo ki lalo. Haʻu pea mo Taliai, Taufa, tuku atu ki he laine mita 22. Feleti, hangatonuʻi atu pē ki kō. ʻAlu atu pē ki he kapakau tafaʻaki ki kō. Kiʻi taivaʻi hake ka kuo maʻu atu e kolo ia, nau ʻunu atu pē ki he veʻe laine ʻauti. Kei hao pē mei he laine ʻauti. Maʻu toe mita 5, toe mita 5 ki he laine tataʻo. Fakalaka mai paasi kia Joe. ʻAlu atu. Timi eni ʻa Kolomotuʻa eni, mita 5 he laine tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Tekelele atu, tuku hifo ki lalo. Ko eni ko e taimi eni kuo ifi mei tuʻa, ka ko e mate pē pulu ʻe knock on ia ʻa Kolomotuʻa. Pea ko ʻene lava lelei ai pē ia ʻa e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pe ʻoku fanongo mai fakamaau ki he ifi atu e meʻa ifi pe ʻikai. Kae kehe, ko e tuʻu foki ʻa e kai he taimi ni 16 ki he 5. 16 ʻa Hihifo, 5 Kolomotuʻa, kae pehē fakamaau, nau ʻai e leva foʻi sikalamu ko eni. Mahalo ko hono sikalamuʻi pē eni ia ki tuʻa ʻe Hihifo, ʻakahi ki tuʻa. Toʻo pulu ʻe Manumanu, ʻakahi hangatonu atu pē ki tuʻa. Pea ko ʻene lava kakato ai pē ia ʻa e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. 16 ʻa Hihifo ki he 5 ʻa Kolomotuʻa. Pea ko ʻene lava ia ʻa e tau lahi ʻaho ni. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, mahino ia ʻe ʻalu ʻa Hihifo ia ʻo na semifainolo mo Toloa. Kae ʻalu leva ʻa Silapelua ʻo na fainolo mo Sipateni. Tau pē ongo timi mei Haʻateiho. Ko ia, tau pē ongo timi Haʻateiho. Kae hū atu ʻa Hihifo ʻo tau mo Toloa. Semifainolo ʻi he uike kahaʻu. Tā ko e foʻi keimi pē ʻe ua Siaosi he uike kahaʻu. Tā ko e tai heni ai pē he uike kahaʻu ʻo ʻai lōua ai leva ongo foʻi tau ko ia, ē. Ko ia. Teuteu kātoa pē ki ai. Haʻu pē fakamālie ko e motuʻa he ʻaho ni kae ʻikai ke lava ʻo fakakakato ʻo fakaʻosi e ngaahi ʻofa ko ē ʻoku fie nau aʻu ki he matanikolo. Kae ʻikai pē ke nau lava, ha faingamālie ko eni maʻu ʻe Hihifo. Naʻa nau fai e tataʻo ko ia ʻe ua, pea mo ʻenau ʻaka tautea ko ia ʻe ua. Ko e ola ia ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ia fakamālō atu mo e meʻa mai, fakamālō pē ngaahi kautaha naʻa nau tokoni mai ko ia, fakafofonga e Tonga ko e 87.5 FM mei Teufaiva. Mele Lamanu, Seno Tofui, mei Pake Teufaiva, ko au Siaosi Laka, mo e meʻa. Fainolo he European, Maulisi mo Hihifo. Fainolo ʻi he senior, Malapo, Ngeleʻia. Semifainolo, Hihifo mo Toloa, Spartan, Silapelua. Over and out. Thank you very much.